Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Airtag so tinele. When building is your mission Make the right decision We got everything you need Open seven days a week Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí. òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catechi one up. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Locura na Subway, shete dia di locura di cuatro di september te cu dies di september. Kies un di e cinco diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink. Pa unicamente djesun sinkuenta. Hende ke bira loko! Asina mes, lokura na Subway! Kies un di e sinku diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT òf un oven roasted chicken, plus un cookie i un 20 ounce fountain drink, pa unicamente djesun sinkuenta na Subway! Eat fresh! Lokura! Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show komediante i su grupo di komedia ademas 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viahe atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pe dia di awe. Un biaha mas nos ta kla pa ranka sali ku e noticiero, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I mi kier akorda bo riba nos restaurantnan ku ta habrí manera Red Fish, por ehèmpel, ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Nan ta ei ku un piská fresko. Turista i lokal ta gusta bishitá Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Nomber di telefon dos ocho sero, 66, 66. Yega, nan ta warda bo pa sirbi bo tur dia ku eksepshon di djaluna. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Kumindanan sabroso. Djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda pa bo bai kuné. Kume den outo òf kume na trabou òf tambe na kas. Bai Aroneis den Lifen buska bo kuminda. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, su so òf den kombo, mainta desayuno, drive thru i restaurant ta warda riba bo di Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta habrí tur dia pero djamars nan ta será. Pasa Kowloon ora bo por saboriá e fried rice, steak a la parrilla, nasi goreng special, e 20 30 ku ta un kuminda di un mix di karni ku un garlic sauce pika, e lumpianan sabroso, e wonton soup, tur esei bo ta haya na Kowloon Restaurant. Habrí tur dia, djamars será. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tambe ta habrí tur dia, pero djamars nan ta será. Anto bo ta haya piská fresko, bo por yama nan dos ochenta djesinku djesinku. Tene kuenta si ku nan tin un special tambe tur dia pa bo saboriá. Anto ku diferente tipo di special ku prijs spesial pa bo lunch Aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Come dushi, come saludabel, come bon. Sandwich, wrap y salada di Subway y baha peso. Café Marily, cumindanan Arubiano crioyo, e stoba Arubiano. Café Marily, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaanslagoenweg. Bo pasa bishita Marina Pirata. Tur dia pero djamars nan ta será tambe, ke men otro dianan den siman nan ta habri di seis or djatardi pa bo sinta riba e pir i saboriá un bon kuminda di lamá. Hopi dushi mes. Aruba su loteria ta keda parti plaka kora bon ku tur dia tin loto di dia, tur djamars tur djabièrna tin e mini mega plus i tur djaranson i djasabra bo por hunga bo loto sinku. Kòrda ku tin wega di katochi, bo ta hunga lucky tri katochi, dal bo multi X ariba dje i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan. Tambe loteria tin Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i ora ku bo kumpr'é e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda pa e sorteo anochi. Si bo tin un tim, bo tin un grupo ku bo ke hasi un evento etsetera òf bo tin koleganan na trabou bo stur ke tin Bisti meskos ku shirt etc. Of kualke aktividat, Marichi Printing ta print e shirtnan pa bo. Kòrda bon ku na Marichi Printing nan tin tur size, tur kolor di shirt. Pasa serka nan, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete ora i mei nan ta habrí. Bo ta yega, bo ta haya bo koffie Amor Perfecto. Bo ta haya tambe bo desayuno i merdia nan tin lunch. Nan tin un área privá ku bo por tene aktividat tambe, un fiesta etcetera i nan ta yuda bo tambe sirbi bo den e parti privá aki. Bo por reuní asta eidenan. Eden Garden ta warda bo. Hardcore Fitness Center ta na Cerro Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel ta einan bo mester ta, na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Bira miembro awe i train i tene bo kurpa den kondishon. Nos tin asta guia einan pa yuda bo ku bo training. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip i kòrda ku na Sha Wheels and More bo por laga tint bo glas di outo. Traha un afsprak awe. Shete 37 39 39. Esei ta e number di telefon di Sha Wheels and More. Nos ta bende bo tambe seat cover pa proteha e asientonan di bo auto i lanta style tambe. Tur esei na Sha Wheels and More. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Na kas, na trabou, unda ku ta. Anto gana plaka. Dies wega, dies ganadó garantisa. Promé ku wegi bingo, semper ta saka dies bola di suerte i ora bo gana, ku si un di e bolanan di suerte aki ta den e bolanan ganadó, èkstra plaka bo ta haya dor di Bingo Aruba. P'esei kumpra bo bingo, Setco Boulevard, Setco Esovil i djadumingo hunga bo bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Bebe, saborié, baha e kalor. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, yen di vitamina i energia. E Dog Chow, e mihó pa bo maskota. Freskis tambe, kòrda bon, ta e kuminda pa e pushi. Tambe ta energia i vitamina. Lucha Towing ta tackle bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter. I tambe trùk pa mudamentu, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger, ruman. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèst suku tambe pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa bo prevení malesanan di tripa. Tur esei Laboratorio Familiar ta hasié pa bo. 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e casino cu local y turista ta bishita pa hunga wega di mesa y wega di jackpot y gana placa. Molen te cu tres or nan ta habri den siman. Te cu cinco or seis or den fin di siman. P'asina abo por disfruta di ambiente y pafo tin un truck tambe cu ta habri di dies or cu burger, basket, wrap, Tur kuminda sabroso. Food Fair di Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Bisa ku abo ke kumpra bo slòfnan di Birkenstock, bo sandalia di Birkenstock, e Finn Comfort, e Caprice, bin seka nos riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. I nan bo ta haye, nan ta midi bo pia i nan ta bende bo e slòf Ku abo mester pa asina bo kuida bo pianan i kana tur kaminda sin ku bo pia ta sufri kualke molèster. Tambe mi kier a bisa bo ku na Backstage Salon ta kaminda bo por chèk bo pianan, masashi pia. Manicure, pedicure, nechi, massage tambe di full body, spa, tur e konan aki nos tin pa bo aya na Backstage Salon, reserva awe 583 35 11. Bo sa ku na Crown, na Crown bo por kumpra algo i di mes bo ta kumpr'é i bo ta paga poko poko. Nos ta ei pa yuda bo. Ke men e ta bin seka nos, wak bo televishon ku bo ke, e mueblesnan ku bo ke, frishider, freezer, stof, wasmashin, tur kos, tablet, laptop, telefon selular, nos ta yuda bo i bo ta paga poko poko seka nos aya na Crown. Bin seka nos, nos ta ei pa yuda bo mesora. Sha Wheels and More. Sha Wheels and More, manera bo a bisa bo ta ten bo glas di auto, asina ta pasa seka nan, nan ta warda ariba bo. La Moderna pa kusi pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia na La Moderna. Grandi y chikito, curpa delega, curpa yen, largo, cortico, homber y muher, nos tin boso pañanan den style. Pañanan di ultimo moda. Nos tin diesdos color di polo shirt si bo kier. Ke men tur esei nos tin pa bo aya na La Moderna. Sapato pa hende hòmber, sapato pa hende muhé. E Florsheim. Nos tin kèts di koló di bo gusto. Meya pa bisti ku kèts, meya pa bisti ku sapato fini. Bin seka nos, faha, tur esei nos tin pa bo. Asina ta pasa seka nos na La Moderna pa bo bisti bon. Do It Center i Super Do It Center. Tur material di konstrukshon nos tine pa bo. Pasa bishita nos un rato. Material di konstrukshon, material pa instalashon di koriente, tambe verf, power tool, skruf, delas un kos nos tin pa bo aya na Do It Center. Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta Super Do It Center. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Yama un bintisinko, haya sa unda tin aktividat pa nos grandinan. Ke ta importante. Esei ta un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wingtung Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo mester di wasbak kashi pa baño, bo mester di kashi wasbak pa kushina. Masha nechi mes, awel e ora ei, bai na Wingtung. Pasobra Wingtung ta warda riba bo. Tambe bo ta haya e mesanan of e barnan di kwartstone, marmer of granit. Tur esei nos tin pa bo i nos tin e lay away plan riba tur kos. Asta riba e mueblesnan bunita ku bo ta mirando na e momentunan aki di Wingtung Home Center. Pasa bishita nan un rato, dal bo lay away plan, e prijs ku bo ta wak, esei te, no tin interes riba dje i Nan ta entreg'é pa bo tambe te na bo kas. Meskos tin tur kos pa kushná, tur tipo di kuminda, tur tipo di weya, kuchú, fòrki, kuchara, glas, delas un kos pa bo restaurant i etsetera, nos tin'é pa bo. Aruba, no lubidá ariba Cool Squad ta na San Nicolas, bo ta buskando un airco nobo, un airco bon, awèl tin e Cool Special ku free delivery di Cool Squad. Nos ta deliver e airco pa bo. Wak e prijs no? 699 heldo, brother. Bon airco, 699 florin. Unda na Aruba bo ta haya un airco pa 699 heldo? 799 tambe tin. Bo tin di 1099 y 1399 pa un di 24 mil BTU. Ganga koe ta, ganga, ganga, Comfort Star. Bai buska bo airco na Cool Squad na San Nicolas. Auntie N. tin su special. Kon por laga? Nan tin e special awor aki. Kaminda ku bo ta kumpra bo pretzel dog, bo ta kumpra bo mini pretzel dogs mas lemonade mixer pa diesinko eldo. Na Alhambra ta keda. E pretzelnan ta warda bo. Poko dia tambe a nos a kome masha dushi mes pretzel aya na Alhambra. P'esei bai na Auntie Ann. Disfruta di special. Na Alhambra e ta keda. Nan ta warda bo. Candle oil, miho azeta, boter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Asina ki, manera bo ta mira ei, boter kòrá, tapa pretu. Azeta pa motor di outo, motor di boto, two stroke, tur esei nos tin. Transmission oil, gear oil. Busk'é den tur supermerkado. Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Kumpr'é! Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec. Ta hasi limpiesa. Dikon? Pasobra abo ta bira kliente di Ecotech ku bo baki residensial i komersial i nos ta zòrg pa piki sushi na bo kas i na bo negoshi. I nos tin e baki grandi ku nos ta pone pa bo, bo ta yen'é ku sushi, hasi limpiesa i nos ta pasa lant'é bèk. Ecotech. Taco Bell, Kòrda bon ku Taco Bell ta warda bo tur dia. E fast food di mas saludabel, esun di mas dushi i esun di mas barata. Kiko mas bo ke? Esei ta Taco Bell. Na Noord, riba Sasaki, na playa aki patras di Korte na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz. Bai i saboreá bo taco, bo soft taco, bo chalupa, bo quesadilla, tur esei nos tin pa bo aya na Taco Bell. Ku ora bon ku riba djamars por ehèmpel ta Taco Tuesday i bo ta kumpra bo kombo bo ta agregá un taco pa solamente un sinkuenta. All to Car, esaki ta e kas di outonan eléktriko i tambe outonan Changan, Hozon, Bao, outonan bon. Nan tin SUV, nan tin outonan sedan, tur e outonan aki bo ta haye na All To Car ku ta warda ariba bo pa bo bin test drive e outo i sere deal mesora. Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di Local Store. Number di telefon 566 35 85 ta e number di telefon di Dolce Express y nan ta warda bo pa asina abo por bay saborea bo pasta, bo pene, bo fettuccini, bo linguini y ta loke bo pidi, manera cu bo pidi asina nan ta prepare pa bo y nan ta habri di diesunor y algo te cu anochi lat dies or diesunor. Campeon tin bo mochi di champou ta warda bo. Si, y bo mochi di pargo. Bay campeon, bay busca bo saco di mochi di pisca cu ta warda riba bo. Bay sabori'e sabroso. Campeon tin e pisca, bo ta e ta corta caba cu pita cabes pa sopi y bo ta bay cune cas prepar'e. Siboyo pica tempera, tur esey nos tin pa bo na Campeon Self Service. E banana tambe, mainta shetor y mei ta stoma bashi bo ta yega, pasobra nan tin un pastechi masha sabroso mes. Nan tin kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea. Bai Campeon, e pan dushi tambe tei. Pa bo sa, bai Campeon, e ta warda, nan ta warda bo. Aruba laga nos ranka sali pasobra awe tawata un dia ku no tabata asina bunita pa Parlamento di Aruba. Pasobra e president nobo a ranka sali con arogancia y ta tira e culpa den e caso aki pa bo sa no. Pascal ta trempan mani mi sinta akinan. Pero em, nos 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 ta acostumbra caba cu tipo di conan aki. Bo sa bo sa no, tin hende ora nan cuminsa haya poder anto nan ta droga di poder of ook nan cabeza sucia ruman. Pero anos ta acostumbra di deal cu tur e hendenan aki. Pasobra mi coleganan awe a bay I ami ta bisa un kos, ku tur rèspèt, ami lo a bula, no ta promé biaha mi a bula e hèki di parlamento den sala di tribuna pa sala, no ta promé biaha. Ke men, un ta importá mi hasi un biaha mas. Parlamento ta kas di pueblo, anto tin un par di hende ku ora ku nan haya un funshon por rato, nan kabes ta toka. Anto anos no ta wòri e kone, nos no tin miedu dje kone. Nos ta busá di biaha ku nos ta Nos nos ta ei pa sirbi e pueblo. I dia ku bosnan kere ku boso poder temporal ta bai stroba nos òf fada nos, guess what? Bos a faya. Bo ta wak nos ta bai di biaha, bo ta haya payasonan minister, un òf dos, ta hasi payasada, ku no ta kontestá nos pregunta, etsetera. Tende, nos ta kustumá ke kone, nos ta wak nan bin, wak nan bai. I nos ta keda bai e konferensia, pasobra, tende, bos ta pèrdè, bos, si bos ta kere ku bos ta fada nos, ku nos ta bai bisa, mi ta bai mas, wèl, bos a faya, pasobra nos ta graba boso ora bos ta hasi boso payasada, ku boso ko, i nos ta rekordá boso despues unda bos, kon bos tabata traha i unda boso ta mañan. P'esei nos ta ei. Anos ta ei tur ora, tur dia, pasobra esaki ta nos trabou. Nos trabou no ta pa traha mesun ku boso ku a bin pa Un rato, anto bai. Nos a bin wak boso yega, nos tei ora boso a yega i nos lo tei ora boso bai. Esei ta nos trabou. Anto awoki mi kolega Marco un por a baha den sal di parlamento pasobra ku nan di ku Kamperveen a duna ordo ku of ta grifir i segun nan no el a haya agenda kla kaba di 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 Edgar e dia prome Edgar mi a kusa hari pasobra. E e me a bisa nos, hermano, di esaki ta un dia ya cos a cambia. Segun Kamperveen, no, esaki ta Edgar a duna ordo. Eh, y Edgar ta bisa, ami no. Tres aña mi hasié. Mi hasié. Awo, Aki mi ta hasié awo, awo ku anto un dia promé mi ta bai hasié. Awo, un kos si, e person, e hefe di òf e e security di Cuerpo Especial Urbano sea, El a bisa ku no por drenta, el a yama, si pasé, el a yama Biroleta, Biroleta, Biroleta. El a el a yama i mesora nan a bis'é ku no, nan no por drenta. Marco a puntra pero ken? E di no, e hefe, hefe duna òrdu ku e bintikuater ora no mag drenta. Den sala di parlamento despues di reunion. Ke men pa pa shen aña fe tempi ATV ora ku e reunion kaba a nos ta bai hasi entrevista ei den. Pa pa hay un reakshon ariba e. Ku tur parlamentario, ministro, ku ku AHATA, ku ATIA, ku tur e hendenan. Pa hay un reakshon ariba e e e e diskurso di gobernador ku kual ta gobernador ta lese pero ta gobierno ta trahe. Skibié. Pero awe a bin un maneho nobo. Awe ta prome dia di. Di Raymond Kamperveen y bo ta wak bon. Nan a bisa cu ta Teleruba so mag di ta den sala. Awel, e ora ta bon no. Y si bo wak bon den den e enfoke ala. Wak pa Teleruba ta tur dia esaki bo Wak pa nan ta constant ruman, tur dia, tur dia. E ki ora bo yam'é e baha esaki pa mi ku bo manda abi e bo por mira e e e parti ku mi ta bisa bo ku un dado momento e gayònnan aki. E kos ta bai pa nan kabes. Anto esei ta e miedu ku mi tin paso nos a piano kinan di un funshon serio, ta e funshon di mas haltu di nos komunidat i bo no por ta asina ku asina sin mas e e e kos ta bai pa kabes no. Esaki ta selfie no. Ruman, pero Maria Parada ta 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 rais so ke den pasobra tur hende a bai. No, e tabata un ko kompleto. Wak wak e pida aki, e portret aki ta papia bo mil palabra. Herman Hek ta den su trabou, en ke mira, e otro juffrouw ta koe mi atrobe e el a kabi haña trabou den Briseño, yu di juffrouw Briseño. E ta dos ruman morocho, esaki ta esun ta na Daisy, el a pidi overplaatsing, el a bin traha na Staten. Rivier. E ta segun mi ta jurista ta e ta anyway el a bin Staten el a bin Staten anto bo e ta den su mundo y nos amigo Kamperveen ta sintié den festival di Vosilandia Den shelu. E e el a kore saka selfie kiko paso mi a yega na e stul di presidente pero papi ta koe par di siman e ta ruman y despues di elekshon ki kere mi bo no ta bai den parlamento ni komo bode. Pasobra ta den bo ta bai bek. Pero bo ta komprondé ku bo promé salí, bo ta zòrg pa bintikuater ora keda afó. Bo ta mira ku bo mes ta hasiendo entrevista ku Telaruba, bo no ta mira niun otro medio den. Bo bo no ta puntra bo mes manera kiko a pasa. Anto ora ku Marco ta bisa, no, no, ta mi ta Edgar Vrolijk a laga òrdu, pero ta bo ta president. Si akaso mi, ku mi no ta kere, pero si akaso mi ta Edgar Vrolijk a laga e draaiboek kla ku ta bisa ku ta Telaruba so por drenta, niun otro medio no por drenta den parlamento i abo no ta di akuerdo, bo ta draai e bek. Bo ta bisa nan tende, akinan ta mi ta manda i laga e hendenan aki drenta. Pero bo no hasié. Pero no ta nada. Uno sero. No, pero Edgar Vrolijk mes a a a Confirma cu no te. El a bisa cu no te. Imagina bo, e mea wak e post riba 24 ora y el a bisa nos, ey, esaki ta e prome di trabou. Pero el a bisa cu ta bo. A laga agenda traha. E di, ami no. Ami laga nada. Nunca mi hacié y ta con awor cu mi ta bay hacié. Den tres aña mi no hacié. Pakico awor diripiente mi ta bisa, aha, laga tur hende menos 24 ora. Pero no nada, mi ke men, mi amigo Kamperveen, nos a skibi e kon aki. Trankilo, ruman. Bo ta bai tin mas dia ku bo ta bai tin mester di nos ku nos mester di bo. Pero por net so, no? Pero, pero laga nos mira, pasobra nan tin un video kinan di e, e, e parti aki kon nan a nenga nos. E e ta su trabou, no? Ahora bon. No, e meneer di sea, El a haci esfuerzo, el a bai yama hasta. El a bai yama, mira si tòg e por a kambia e no pa un si, pero nan a bis'é, mm-mm. Pobrecito Marco bisti dashi nobo e, pero e e no mag drenta. E ta mihó bisti, el a bai hasta Kapsalon. El ta bai am. Awe si ta tin gel. Un par di dia gel a kaba, awe si el a pone gel den kabei. Si, ku Brian a manda un gel spesial di Hulanda p'e. El haña un gel di Hulanda di Albert Heijn. Pero e no, e gel no a yud'é ruman. Bo tin ku kambia bo gel pasobra. Pone blouse den bo, den bo gel. Kamperveen no a gusta bo gel. Pero laga nos mira un rato kon e koke bai omeita. Ken a bisa no? E hefe. Ken nan? E señora. Cual nan? Sí. Esei sa mi, el a tapa cara, di no, mi no hinga mi den problema aki ruman, mi ta bai sali 24 ora aki, leo mai problema, ta un di nan a bisa mi, el a tapa cara en ke, pero En teni corda. En teni corda, pero Pero brother, no se rabe cubro. No se rabe cubro ruman, abo ta hasi bo trabou, bo ta hasi. Y mi ta contento, bo hasi bo trabou. Pero pa bo mira con husto, con husto 24 ora ta, con sincero nos ta, Ku ba saka nos afó, ba like ba ba nenga nos di drenta, pero nos no ta bai paga malu ku malu. Nos a bai entrevistá Kamperveen tòg i dun'é su tres minüt di fama. Kamperveen hawe di históriko pa promé biaha un partido ku no ta tradishonal mep òf avp ta tuma over e presidensia di parlamento e sentimentonan pasobra awe el a bira un realidat. Bon dia Marco, bon tardi. Sí, en berdad e ta algo, manera mi a bisa den mi speech, e ta algo special pa mi tambe. En berdad mi mes na prome instante mi no a realisa esey. Dus ta despues dor di con e dia bay y despues di e cu e votacion, en berdad ora bo sinta un rat para ket para ket un rato bo ta realisa cu eigenlijk ya e ta historia wordo haci. Pero ya mi ta kere den e manera con el a bin dilanti. Ya, e ta un sentimiento mixto, no? Pa ta sincero. Pero, si, en berdad nos a realisa cu despues di hopi aña, bo misa un partido cu normalmente ta haña vicevoorzitter-schap so, den tur e otro partidonan prome cu nos, esei ta prome biaha cu un partido cu no ta avp cu mep ta procedi como e voorzitterschap. Kico nos por spera di señor su presidencia? Ta algun lunes kisas? Bo ta kere probablemente. Cu mi por a comprende, pa ta sincero, souiso mi tin cu bay sigui parlamento e parti ki te cu eleccion, despues di eleccion tambe te cu e ora e proximo gobierno parlamento sinta cu mester huramenta, e ora lo mi mester baha e ora des pe temporada ey. Tin algun puntonan di salida cu nos por spera di señor Kamperveen pa esaki? Algun cos cu lo haci? Bon, mi ta kere promé ku tur kos, Marco, e importansia ta i manera gobernador a trese dilanti ku parlamento tambe ta un kontinuidat. Mes ku gobièrnu ta un kontinuidat, pero parlamento tambe. Nos trabou ta sigui. Pasobra enkele bo por bisa ku si bo wak bon, enkele un gobièrnu por ta dimisionario, pero un parlamento no. Pasobra a wòrdu gekozen pa un voorzitter, tin e hende binti un parlamentarionan, nos tin ku sigui hasi nos trabou te ora e otro gobièrnu drenta. Ke esei ke men ku tur e reunionnan ku ta pendiente. Nos tin bai pasa dor di nan wak kiko tur a wordo yama y mi ta kere mester bai tira bista tambe pa e cronologische volgorde, e seccion con mi mester bai y consulta tambe cu griffier, esunnan cu ta traha den parlamento pa wak con ta yama e reunionnan y manera e ex voorzitter des dilanti cu el a pone tur e vergadering caba pero nos tin bai revisa nan pa wak con el a pone nan. Kon ta bayendo of kon a bai ku e overdracht despues ku señor Vrolijk a entrega tur su posishonnan, e ofisina, e auto? No, bon, mi ta sincero ku bo, despues di reunion djayera mi no, voorzitter no, of sorry, señor Vrolijk, ex voorzitter, no ta ni duna mi kara. Dus mi ta haña jammer pasobra nos tur ta trahando pa pais Aruba, mi sa ku por ta e ta gehurt dor di situashon of loke a pasa. Pero manera mi ta bisa mi no tin no tin hard feelings, dus ami a bin pa traha pa gobièrnu, mi ta deal ku tur hende i pa e parti aki ya mi ta mi ta en espera pasobra mi sa si kila sak tur su konan, dus ami tambe tin bai saka di mi nan for di ofisina, anto e ora lo mi wak kon e overdracht ofisialmente ta bai. Ya, awe nos nan no a laga nos di binticuatro ora of ningun otro medio di komunikashon priva los di nos planta nashonal Telaruba pa drenta sala, kon bin esaki? Bo sa, esei ta un pregunta ku lo mi mester hasi na e organisashon mes di e parlamento pasobra Pa ta sincero cu boso, tur e actividad ki a wordo regla door di Parlamento conhuntamente cu ex voorzitter Vrolijk. Dus ami no tin, ami ta mester a presenta awe y prepara mi speech y nan a guia mi pa mi por a volg e reunion. Ya, bo a sinti si toch wel un cold shoulder di otro miembronan di mep, di meun staf di Parlamento kisas? Con, con e pregunta ta? Un cold shoulder, dus cu nan ta friu cu bo. No, no, mi por bisa tur hende ta a duna mi pabien, dus esei maña hopi nice, dus nan duna mi pabien, nan bisa mi forsa, pasobra no ta bai ta facil, asina, dus nan duna un par di conseho, advies, y mi ta aprecia tur. Hopi bon, nos tambe ta aprecia masha masha, pero aunke awe segun mi bo a habri e reunion y bo no a cer'e awe ora cu gobernador a bin. Men ta tin un par di pegamento di barco basta bisa. Mi ta comprende bo ta nobo, pero mi ta kere for di dianan cu bo ta sinta den parlamento mira tur e aña e aperturanan etcetera etcetera bo mester por a Cu tur reunion cu cuminsa tin cu caba, bo tin cu toca e himno etcetera, bo tin cu dal bo martiu, ke men pero ya awe bo. E selfie ta mas importante. Selfie ta mas importante que martiu pa hacer reunión. Pero, eh, amigo, eh, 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 pero vos te conoces así. Y Gachi, pues, Gachi, ahora te corri bos coche, bos coche. Gachi, na bolbe te corri bos coche. Otro selfie. Ahora estos días de selfie, miro. Ahora selfie, so, el fotógrafo de staten, saca su portret. Eric Buldak, bota na casa, bota bota trabalho. Check un boy you de Pai saca poco portret en parlamento, pues político que que miran ang mes. Sa come los brother well money, eh. Saca portret. Di Olimpiada. Noel. E ta tei, e ta tei, mo aki. Ah, e ta saka pa frakshon. E ta saka pa ministro so. Noel, bo tin ku hasi un, un, ke un. Awor ta pa partido bo tin ku traha, Noel. Awor ta kampaña tin, Noel. Awor ki ta pa ministro ma. Meno. I Jeremy, unda la keda? Tur ta nan, boso nan a laga hom saka su patras su so su telefon. Ai no. Jeremy, fout. Fout, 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 fout. Fout, fout. PR di Cracker Jack boso bira. No, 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 no. Ok, pero anyhow, pero con tal cu awe nos amigonan y coleganan di Teleruba so por a drenta sala. No ta nos amigonan ko, nada kanan so drenta. Ke men, y nos a keda. Eh, Obviamente nan e preguntanan kinan di ku hasi. Pero keremi, bo stan di hopi suerte ku ta Marco a bai, paso Marco no gai hopi pasivo. Si Speed Andrade a bai, Speed Andrade lo bula e heki, unda prome biaha, el a pasa. Lo mo bula e heki, lo mo baha den sala ei. Lo bo stond a skucha ora mi baha ku tur e peso ki bula den sala, anto e ora ei Ma bisa si ku mi bisa Teo mi ta bula e balkon no. Ma bisa Teo mi ta bula e balkon. Oh, amo bula den pasado? Sí, pensei me, no te kora. Ah, wel bon. Anto mi di mi di Teo, de bula e balkon, pero Teo ta mane ku ya. Di miedo? Wantami, wantami. No Marco, no Marco, no no bula, no bula. Dale, No bula, no bula Marco. E ta tin di polis ta bai deteneo. Atrobe. Pero en todo caso e tabata un Speed mi contaba riba e tabata manera un fiesta despues di un divorcio ku a kai. Ku ningun hende ta tin gana di papia ku otro. Mi a komprondé ku señor Vrolijk no a ni saludá señor Kamperveen ora ku Ursula Arends a yega den sala. E no normalmente ta sinta banda di minister president. Awe Geoffrey Wever a haña honor di sinta na banda, komo ta bisa, a latin tur e shotnan aki. Pa asina aki nan pasa nan, pasobra nos a graba e momento ei ku ora nan ta drenta den sala, Kamperveen a drenta. El a haña pabien, awor bo ta wak den e shotnan un el a saka un potret ku ful e personal i e staf di parlamento pero e mep no a no a sinta pa ni para pa ni dje pa saka un potret. E selfie ta sake su so manera E Marco e e kuantu biaha ultimo tres kuat simana nos ta puntra nan kada biaha bo ta bai konferensia bo ta puntra nan kon ta e gobièrnu Di sero pa dies. Kon stabil e gobièrnu ta. Nan ta bisa bo ku ta bon. No, diesun. E ta diesdos stabil. E ta dies, e ta riba dies. Awor hay menos. Awor hay men. Awor den un par di dia e gobièrnu bia. Pero nos a sinti e kaba. Paso ora nos hasi boso pregunta ta paso nos sa kaba ke no ta stabil. Ta duna nos ta duna boso un chèns pa pasa e kabuya rònt di boso garganta. Paso nos sa masha bon ke ta stabil. Ke men e awor ki tanto boso bisa ke ta stabil a teki. Awor awor nan awor nos amigunan i koleganan di Teleruba baha hasi entrevista. Nan a bisa nan dies minuut boso tin pa hasi ko. Dikon? Paso nan tin ku hasi liher, ni bai hocha pa bo awaya. Claro, tin, tin un fiesta na Windows. Claro, tin un fiesta grandi. Mi tin, mi tin masha interesá kon liher, liher, liher. Nan bisa nos koleganan di Aruba, hasi liher ke entrevista nan, pasobra nos tin ku bai. Pero mi ta masha wonder kon ta ke fiesta, pasobra mi sa si mep a bai. Pasobra sa ke ta bai tin un fiesta. Ya Gacho bisa kaba ku dia ku nan señora Juraima Bryson Ombudsman. Ombudsman huramentá, e no ta bai tei. Ke men, ke men la traha hopi duro pa e koi, anto e no ta ko. Pero esei ta un di e kosnan ke el a bisa i nan a kore ku tur hende, pur, nan ta bisa dies minüt, dal boso entrevista, vap vap! Pa no sali a kita. Bo ta wak ku niun minister mei, mi ta wak ta karo nan. No, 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 no. Tur a bai, esaki bira un fiesta di. Di rais. Di rais. Ata Ricky nan. Ricky! Su amigo Ricky tambe yega. Ata un su amigo ambo, Aris Swan. Aris Swan, abogado Aris Swan, prominente, tambe a, a, a bin saluda. Stakeholders nan Herrick Henriquez y Atia. Tur ta ei. Aha, atra yegi. Sí, mi empresa yega. Esta bunita, no? Cabey tiña lechi. Ese sa saluda su fracción. Y no da misha, pero manera bo mesa ento ento horar ben. Ata, no, pero e, e mester a recibir, no? Ontvangscomité? No, e no ta den ontvangscomité. No? Ata nan ta bin aki. Nos wak. President, señor Camper, wak, ta wak abou vloer, mani. Hombre, dale stoel, hombre. De ki? A yega presidente. Ata nos amigo Ursel, ata. Dangi no Dangi ta man, no? Dangi ta mira cara de bana. Botei, botei, ata. Dangi ta drei riba stoel, en sa unda pa mira, en sa kon pa papia. Bo si kere roca cuminda Joffrey ki? Si, pero roca cuminda Ursel tambe, pero Dangi no a cuminda Ursel. No, e ta rabiá. Pica. E ta rabiá. E na infeliz. Ay, mira, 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 mira cuenta kita cara de banda. Joffrey ta check su number, no? Pasobra no ta sigur si su number ta poni riba e stoel ei. Laga mi wak si mi ta bon si ta. Si, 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 si. Ay, Dios. Si, si, si. Esei te ke mende, hopi bon. Mi no mira señor Hopi Sievinger awe tampoco, bon. by the way, Eh, no. marisco politico tambe ta zit para idea. I Vallejo ta poko trosinan purá purá pasobra e tin ku bai operá kak. E tin ku bai, ata mucha skol akinan. E ta studiante di Universidad di Aruba, den lokual ta e fakultat e preparativo pa un aña akademiko di brug, pa un overbruggingjaar ku nan tin. Awe nan tabata presente den Na sala. universidad? Universidad di Aruba, si. Un yòn. Si, dus. Un grupo grandi. Un grupo grandi bin awe, si, sinta einan. Esei te shownan Aruba o mester un bista, pero bo sa awe nos ta yama, nos tin discurso di gobernador y nos tin tambe the day after, entrevista cu Prome Minister, Xiomara, Dangui, the day after. Pero djis aki rato, pero Su Excelencia Gobernador, Señor Alfonso Boekhoudt, a trece diferente cosnan dilanti. Entre otro lo papia riba eleccion. Esey pa bo sa adelanta cu ta un alinea cu na core traha ayer anochi entrega. Agrega na e discurso. Paso e e e discurso a skibi fe un siman dos siman caba. Pero den e discurso nan no a neimei cu gobierno ta bay cay. Anto ora mester a kore hinka e parti di elekshon den dje. I bo sa ku e diskurso aki nos ta haye bou embargo, nos no mai publik'é miéntras ku e diskurso no tuma lugar. Awèl te ainda e biaha aki e yega. Normal e ta bin un dia promé. Awe te ainda diskurso no por bin pasobra ta ta plug and play, ta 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 copy paste ta tin kita un aliña pone esei pasobra kòrda bon nan lo a bin pa gaba gobièrnu pero awor mep no ke pa gaba rais. Ke men awor e ambiente politico a cambia, pasobra awor nos ta manera un scramble egg, nos ta hunto pero no revueltos. Pero señor gobernador a hende ta pasa cu su forma y for riba e speech cu nan a traha, nan a skibi pa e lesa, y bo mes sa di un banda mep ta ranca un alinea afo, e otro banda Raiz ta ranca e otro alinea afo, e pobre gobernador tin cu lesa loke a resta den e discurso di filingrana pa papia di Gobierno di Aruba y su plannan pa otro aña pero tin eleccion na december ke men tur loke nan a papia probablemente no ta bay sosode pasobra ta bay bin un gobierno nobo dia seis di december tin eleccion y djinan si bin e mesun gobierno ke mesun asignatura obviamente kono lo continua pero si bin un otro gobierno ku un otro asignatura ku otro partidonan den coalicion e ora probablemente e maneho Tambe lo ta diferente. Pero señor Gobernador a elabora en todo caso riba e parti di eleccion di dia seis di december proximo. Aruba tambe lo bai urna electoral proximamente. E proceso electoral ta un manifestacion pacifico di e boluntad di pueblo. Y p'esey e ta e piedra fundamental di nos estado di derecho. Elekshon ta hasi e posibel pa votadónan eligi nan lidernan i pa tene nan responsabel. I komo tal e ta di balor inmenso pa bienestar di nos mesun sosiedat. Elekshon a wòrdu konvoká pa desèmber próksimo, loke ta nifiká ku na binti 25 nos lo tin un parlamento i un gobièrnu nobo. Teniendo esaki na konsiderashon, e diskurso di awe, unda ta presentá e maneho di gobièrnu pa e aña parlamentario nobo, ta poko diferente ku usual. No opstante e echo ku dentro di un par di luna lo tin un gobièrnu nobo, mi mester reiterá e importansia di kumpli ku e prinsipionan di kontinuidat di gobernashon. Nos Konstitushon ta e refleho di nos konteksto históriko i ta e instrumento indispensabel pa kanalisá i transformá e destino di nos nashon. Señor Presidente, despues di un esfuerso konhunto dirigí na stabilisá ekonomia di nos pais, Gobièrnu a enfoká huntu ku tur e aktornan importante riba rekuperashon. E resultadonan di e empeño aki nos por mira rond di nos. Ku esfuerso di tur aktor i ku boluntat polítiko lo por kontinuá e proseso di rekuperashon. Esei pues ta parti di e diskurso ku señor gobernador a lesa awe di loke Evelyn Wever-Croes a skibi pa e por lesa. Tambe nan a laga gobernador papia awe un rato riba e desaroyonan di fake news. Laga nos skuch'é. Guera, konfliktonan, polarisashon polítiko, oumento kontinuo di kosto di bida, marginalisashon i e konsekuensianan kada bes mas visibel di e kambio klimátiko ta destabilisando e sistema global. Notisianan internashonal ta señalá ku pa binti 25, globalmente e temanan importante ku lo resaltá ta kambio klimátiko, strès ekonómiko, eskases di awa i di kuminda, seguridat energétiko, fluho migratorio internashonal i distribushon di informashon eróneo i di fake news. E temanan aki ta sumamente relevante pa nos pais tambe i den algun kaso te asta mas relevante ku nos ta kere. E desafionan aki ta rekerí solushonnan inovativo i kolaborativo. I ta rekerí tambe un sosiedat alertá i ku kapasidat pa defendé su mes kontra e aktornan, tantu den eksterior komo lokal, tantu humano i sobre todo artifisial, ku tin komo meta pa distribuí informashon eróneo i falso pa amplia e divishon sosial i polítiko mas ainda. I por último tambe, klaro, a papia tambe riba korupshon. Ke men ta hopi importante pa e gabinete ki papia di korupshon, kaminda bo tin investigashon andando as we speak di por lo menos tres ministro di bo. Nos a kabi komprondé ayera ku e kaso di Tulipan, esei ta di mi amigo Bes, Besaril. Ta tin un pensamentu ku nan lo yega na un schikking, pero a disidí ku ta bai kontinuá ku e onderzoek, osea ku e kaso ta bai dilanti korte, dilanti un hues, penalmente. Ke men Tulipan dentro di tres siman e e e ya kaba a informá e abogadonan, Ministerio Públiko a bai korte pa hiba e kaso dilanti un hues. Esei ta un eks ministro sintá di gobièrnu aki, Besaril, ku ta bai hañ'é den un kaso penal. M'a komprondé ku e, ken mu chama San Nicolas ei? Chris. Chris Romero, aparentemente e mes a bai Ministerio Públiko pa puntra kon ta ku su kaso. E ta masha interesá, aparentemente e tin inklinashon polítiko ke tur bai, pero nan tine komo verdachte, sospechoso. I si ta sospechoso, e ta bira difísil. No ku e no por partisipá den e elekshon parlamentario, pero e no ta ministeriabel. I ken ta bai pone un sospechoso riba lista? Ken lo bai vota pa un sospechoso? Si bo kaso no a bin padilanti ainda, klaro. Ke men e tin un interes pa den e kaso aki Ministerio Públiko bis'é kon nos ta pará pasobra ta un par di aña kaba ke ta for di politik i ainda su kaso no bin dilanti. I e tin manera purá. I bo tin tambe kaso di Otmar Oduber, ministro di mep di e koalishon ku ke tu bai ta Planea pa tuma lugar na november, ku ta un kaso penal bou di maneho di mep ku tin ku bin dilanti. I ainda tin un otro onderzoek ku ta andando, den kual bo no tin e minister ainda komo sospechoso, pero su fundashon politiko si. Ke men, nos ta papia di kuater, mientras ta bin mas. Anto ainda bo ta papia di korupshon? Ainda bo ta wak den kura di bo bisiña? Kon ta ke spil na kas? No tin spil na Seru Blanco? Un tin spil pa bo mira ku ora bo papia di universidat di korupshon, awel abo ta den e klas. Bo sta bezig slag. Bo ta dilanti den e klas dunando les. Tur bo hendenan kusa slag cum laude. Cum laude. Pasobra e topiko ei miho den e kampaña aki no papia mas. Pasobra bo no ta miho. Ta bes ku un ministro bi bisa no, mester ta integro. Ruman, abo ta integro? No, awel no papia mas, kla. Papia di otro ko. Papia di kayena, di bestia, di yerba di kaña, etcetera. E palabra integridad afgelopen met de pret. Us'é ora bo ta integro. Si bo no ta integro, laga e para. Pero. Ban scucha kico Prome Ministro kier. E speech cu gobernador ta lesando traha pa gobierno. Kico nan ke papia di corupcion. Pa nos por prosperá berdaderamente, nos mester ta alerta pa i kombatí e forsanan i sistemanan koruptivo ku ta mina esaki. Korupshon ta un veneno ku ta distorshoná e mesun sistema ku mester protehá i empoderá nos siudadanonan. Un demokrasia vital ku ta fortifiká e bos kolektivo, ku ta fomentá kompromiso síviko i ku ta promové inklushon ta e antídoto ku nos mester pa korupshon rònt di nos isla. Aruba por ta un pais chikito, ku un ekonomia habrí i vulnerabel pa faktornan eksterno. Tambe, nos por biba momentonan di diferencianan di opinion politico den nos pais. Pero Aruba tin un inmenso privilegio di tin un pueblo trahador. Un pueblo cu, segun historia di nos pais, na varios ocasion nunca a rindi. Na e momentonan cu nos pais a enfrenta e retonan di mas grandi, nos hendenan ta esnan cu a sa di uni i pone man na obra, pegando bloki pa bloki, pa asina rekonstruí nos pais. Awe nos ta wak un rekuperashon fuerte tras di lomba. Ku esaki nos ta demostrá ku no tin difikultat ku no por ser superá. Esei, pues, ta e propósito i meta di kada arubiano, pa protehá loke ta di nos. Paskel, bo wak loke mi ta wak? Kiko esei ta? E body language? Dangui no ta duna kara ni ke bira ni bira en ke bira mira Ursel. No, e ambiente, mi a comprende dje den ambiente daña completamente entre nan ku nan i i e ta e ta juntos pero no revueltos, pero ta fastioso, ta fastioso i i ta hendenan ku tres aña i pico, casi cuater aña a traha tur dia ku otro, dos bia pa siman minister raad. Djamars ku djabierna. I awor diripiente nos no ke wak otro, nos no ke duna otro man. Ata esun esun presidente a bisa ku Gachi no ke papia ku Neymar. I wak rumannan, esei mi ta purba splika. Tin un kos ta ora bo lesa e buki di politik i e otro kos ta e street knowledge, e realidat di kaya. Kon e ta den práktika. Pasobra Hopi di, no, pero nos mester profesional cu otro. No, no. Esaki ta profesional? E no ta, e no, e no ta. Pero e ta mes con pareha den divorcio. No, no, nos ta bay bon fe otro. No. Bo no sa con e ta bay ta. Wel, bosnan awo ki ta bay den un proceso pa hala for di otro. Papia malo di otro. Y tur tin papia malo di otro. Na cosa Claro, caba ayer. Na cuminsa di bia. Den parlamento. Ma wak ya caba ayer entrevista cu Gachi Vrolijk caba. El a bisa cu un tami na haya cu bote di cerveza den auto stuur buracho. Anto, anto, anto me a traha un poli riba su Riba nan página, me a traha un kos, koi kona di nos ayera, ta traha un kos. Ta di nos no poko, pasobra otro nan ta tei. Nan ta tei, nunka nan tei tampoko. Ke men, pa bo komprende ku ya nan kumsa ko pone koko, ora Gach ta papia, nan ta pone imagen kon Ursa ta riba página di mep no. Página di mep. Ko oficial. E nan bo ta wak kon sla ta kuminsá kai. Increíbel, brother. Increíbel. Pero ya, esei ta campaña. Nan ku nan, ruman. Promé ku nos bai na e e e e comentarionan, Speed, laga nos pasa un rato rápidamente riba e rapòrt di skol di kada polítiko. Esaki ta e rapòrt ku bo ta haña riba e djaluna na final di e aña parlamentario ku ta kulminá pa e aña parlamentario ku ta kuminsá entrante awe. Den e rapòrt aki nan ta yama e overzicht van de werkzaamheden van de Staten van Aruba gedurende het zittingsjaar 2023, 2024. Anto akinan bo ta mira kon druk e parlamentario ta ta, e ministernan, kuantu bia nan a presentá na trabou, kuantu bia no, etcetera. Mi tin ku informá bo pueblo ku den e aña parlamentario 2023 pa 2024 te ku dia 5 di sèptèmber, awe nos ta dia 10, te ku 5 dia pasá, a raportá ku parlamentarionan huntu a hasi 1211 pregunta na gobièrnu. Uno dos uno uno, 1211 pregunta. E gobièrnu íntegro aki, e mihó gobièrnu di mundu. A kontestá 690 pregunta. Mitá. Onbeantwoorde schriftelijke vragen voor de regering, 521 pregunta nan no a kontestá. Awo, esei ta un dikke onvoldoende, klaro. Anto nos ta bai mira e parlamentarionan. Ken a hasi pregunta i kuantu pregunta nan a kontesta. Marco Berlis ta na promé lugá den e parlamentario ku ta lansa mas pregunta. Den e aña parlamentario el a hasi 383 pregunta, nan a kontest'é 253, el a keda ku 130 pregunta sin un kontesta. Na di dos lugá e parlamentario ku mas a traha i hasi pregunta ta señora Aquanette Gunn. El a hasi 213 pregunta, nan a kontest'é 124 pregunta, el a keda ku 89 pregunta sin haña kontesta. Miguel Manzur a lansa 177 pregunta, nan a kontest'é solamente 84 i 93 a keda sin kontesta. Marisol Tromp a lansa 96 pregunta, nan a kontest'é 64, a keda 32 sin haña sin haña kontesta. Misha Raymond a hasi 65 pregunta, nan a kontest'é 49, el a keda ku 16 pregunta habrí. Arthur Vallego a hasi 65 pregunta, pero esaki ta wega ladron, ta siman pasá la koresé. Henter aña en traha. En ta presentá mes kasi pasobra ta dentista ta. Ulti, anto nan, nan nèk ta, pasobra la kabi manda nan 65 pregunta, el haña sero kontesta ke men e tin 65 pregunta habrí. I bo tin ku Pasobra siman pasá la hasié. I e mes a keda ketu, so. E no por bisa nada. No por bisa nada. I segun mi ta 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 kola pa pregunta el a bai hasi na, parese el ta rabia ku Dangui. Dangui no ke hasi especialista. E ke bira especialista ku un curso. E ke, e ke, bo komand'é? Bo ke, bo ke un curso. Si, si, manera bo ta bisa. Mervin Wyatt-Ras a hasi 35 pregunta, 11 el a haña kontesta, 24 a keda habrí. Gerlin Cruz a hasi 34 pregunta, el a haña 34 kontesta, e tin sero pregunta habrí. Darlene Geddes Erasmus a hasi 32 pregunta, el a haña sero kon sero kontesta, el a keda ku 32 pregunta habrí. Ke men por ta wak e map nan men, nan ta kontestá nan men hendenan. Ricky Hoek a hasi 29 pregunta, 5 so nan a kontest'é, 24 no a kontest'é. Mike Mann a hasi 23 pregunta, el a haña 23 kontesta, el a keda ku sero habrí. I asina mi por sigui bai te ku mi yega na Seti Christians di mep. Henter e aña parlamentario el a hasi sero pregunta, sero kontesta, sero onbeantwoord. Mike de Meza, sero pregunta hasi, sero kontesta, sero onbeantwoord. Arthur Dowers, sero pregunta, sero kontesta. Benny Zivinger, sero pregunta, sero kontesta. Ke men si bo wak bon, Di e cinco parlamentarionan cu avp tin, ta Mike Eman a haci pregunta y Mervin Wyatt-Ras. E tres otronan di avp no a haci ni un pregunta. Ta con a bay ki trahamento henter e aña anto ruman? Nada. Niks. Y Seth y Christians tampoco. Ke men a paga bo henter un aña pa bo bay haci nada, pa bo bay entiero. Awor nos i papia di e ministernan. Esun nan ku a kontestá. Speed, mi ta bai treat bo un te. Kua ministro bo ta kere ta e ministro ku debe mas kontesta na gobier na parlamento di Aruba? Esun ku ta kontestá ménos. Dusi dusi no? Dusi dusi bo ta kere? Sí, bo gana bèt. No, bo pèrdè ruman. Bo debe un te na Starbucks. Starbucks, English breakfast tea. Awor bisa mi. Bisa Aruba. E pre e minister ku a haña mas pregunta ta Mentino Ursel Arends. 288 pregunta nan a hasi na dje i di e 288 preguntanan el a kontestá únikamente 47. El a keda ku 241 pregunta sin kontestá. Esaki ta e minister di integridat rumannan. Integridad. Esun mas integro di mundo. Esun ku ta polis pa wak tur otro ministro. Abo ta e boosdoener mas grandi di parlamento. Bo no ta, bo no ta respeta parlamento. Bo no ta contesta nan preguntanan. Minister Ursula Arends. E di dos kaña mas pregunta ta minister president Evelyn Wever Croes. Nan hasi e 217 pregunta. Pa mas ku mi ta kritik'é hopi biaha, akinan mi tin ku elogi'é, el a kontestá 202 di e preguntanan i e debe solamente diesinco contesta. I esei ta un bon kos. Esei ta ora bo ta bisa mi ta walk the talk. Bo ta papia, pero bo ta hasi tambe. 207 pregunta na Evelyn Wever Croes, 202 contesta el a manda pa parlamento, e debe nan 15. Un kos asina ta aceptabel. Un kos asina merece un elogio tambe by the way. Mi coregi bo mesora aki paso minister Ursula Arends kabi app mi ku mi e infonan ei no ta korekto. Awel parlamento ta gaña. Parlamento ta gaña do. I ta i ta bo me un bo me un hende ta presidente di parlamento. Dangui Oduber a haña 274 pregunta. El a kontestá 187, e debe parlamento 87 kontesta ainda. Pone esaki su potret manda e waki. Minister Rocco Chong a haña 127 pregunta, el a kontestá solamente 46, e debe parlamento 81 kontesta. Staten van Aruba teki. Penkere a teki pao papa. E Glembert Cruz a haña 128 pregunta, el a kontestá 71, e debe 57. Lalo, bo tin ku kontestá mas lihé. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku dal un nitro. Bo tin ku dal un energy drink. Minister Geoffrey Wever, esaki tambe ta un hòmber drechi. 87 pregunta nan hasié, el a kontestá 61, e debe nan 26 so. Algu asina ki ta bale la pena trese padilanti. Speed, mi tin spera bo mora ku mi, no? Pero e dos ministernan ku a haña ménos pregunta Ta Andy Cruz ku ku Xiomara Maduro. Pero man, kiko bo tin di puntr'é? Nan hasi así. Xiomara ta maneho di finansiero ta den ta e ta pa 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 kara, pa potret. No, pa ofisial riba papel te, pero esun ku ta handle ta prome minister di Nueva Cruz. Esei ta un feit. E otro, kiko bo tin puntr'é ruman? Andy Cruz di ful e aña parlamentario nan hasi e 58 pregunta. El a kontestá tur 58 en debe niun. Pero ruman, nan hasi bo nada. 58 pregunta, kòrda bon. Ursula haña 288 pregunta, bai 58 so. Paso e hende di nadi puntra bo, paso bon sa unda bo, bo kara ta para. Bo, bo no sa kon ta skibi bo mesun nomber ku hoofdletter. Ni papiamentu bo ta papia, 50.5. Ta ken ta basiba un pregunta? Anto esun mas bergonsoso, sorry. Xiomara Maduro, un ministro di finansa ku bo tin ku hasié no un pregunta, mil. Nan hasié 32 pregunta, el a kontestá 18. Ainda ta bira 14. Ah, bueno, tin un kanshon pa bo, Tanto balbotei, yo la guitei, tanto balbotei. Bo sa, pero dal bai. Ke men No, pero ese ta den su, e ta namorá, no? Namorá, su wowo di kurason. Wowo, otro ta botero, e ta botero, anto pa duna un imagen ku esaki ta mi gusto. Esaki ta mi gusto. Enrique Iglesias. Mi ta gusta nan extra, extra large. Anto ya, e ora Tamaño e ora familiar. Automáticamente bo ta kai aden. Bo ta kai aden di mes. Ke men esaki ta e rapport politico di e politiconan. Segun e rapport politico, y ami ta lesando un rapport oficial di parlamento, Marco Berlis ta e parlamentario ku mas ta hasi pregunta i a haña mas kontesta. E e top tresnan ku ta traha manda mas pregunta supervisá gobièrnu ta Marco Berlis di mep, Aquanet Gunn di mas i Miguel Manzoor di Accion 21 i number kuater ainda bo tin Marisol Tromp di mas i Misha Raymond di Raiz. Laga na e top sinku ni esun ku ta hasié mas pregunta. E ministernan ku a haña mas pregunta ta Ursel Arends i segun e rapòrt e ta e boosdoener di mas grandi e debe parlamento 241 kontesta. E ta bisa Speed ku no ta bèrdat ku e sifranan aki ta inkorekto. Wèl ora di parlamento manda nos un koro bes aki. Evelyn Wever Croes e di dos lugar, 217 pregunta, el a contesta 202. E debe 15 ainda. Dangui Oduber a 274 pregunta y 187 el a contesta, e debe 87. Mi amigo nan ta puntra mi cuanto pregunta Tevreden haci. Tevreden? Laga nos check mesora aki. Mi amigo aki bo mesa. Laga nos check. Hendrik Tevreden a haci 20 pregunta den henter e aña. Nan a kontest'é nuebe, ainda nan debé djesun kontesta. 20 pregunta. E ta den e top di esunnan ku ta puntra ménos. E ta, e ta sam sam ku Raymond Kamperveen ku henter aña ki hasi dies pregunta so. Kamperveen? I Alvin Molina henter aña hasi shete pregunta so. Kitau boso man no kansa, boso dede no kansa di skibi pa hasi pregunta. Esei ke mei ku bo siga trabou pa. hasi pregunta. Pa pa skibi pregunta, pone pregunta riba papel. Ke men Ah, me- Paso si bo bia den, ki bo bia hasi den to? Bo ta supervisando gobierno. Nos mester parlamentarionan ku ta supervisá gobierno, ku ta pone gobierno responsabel. Bisa, ey tende, mi tin pregunta riba A, B, C, D, E, kontestá mi. O tin biaha nos ta kritiká Marco Berlis pasobra e tin un style diferente, pero e ta hasi pregunta si ruman. Mi tin ku bisa kon manera ke ta. E ta esun ku ta hasi mas pregunta. O ami ta bai tras di e raport, esaki ta e raport di Staten. Segun un oyente bisa ki nan un homber ku hopi aña di eksperiencia politico ta bisa Marco a lansa pregunta ku Manolo ta traha p'e i ku Manolo mes ta kontestá. E por tin rason Esei si. mi no sa. Pero e ta si, pero riba e raport. E impreshon ei ta ei si. Riba e raport e ta haña un dikke voldoende. E ta un dikke voldoende paso e ta e ta hasi pregunta. Antehori e otronan tin ku kuminsá hasi pregunta. Tende, oyentenan, e hendenan ku ta sigui nos i ku ta bisa ku e e Seitar a kòrta nos etsetera, laga mi splika bos, na Boneiru tin un problema serio ku koriente. Koriente. E problema no ta na Aruba ku Seitar, e problema ta na Boneiru. Nan tin Ayer un anochi tin un problema. blackout i awe un rato pasá mi ta bani dies or, dies or i mei tin un brownout. M'a komprondé di mi amigunan di Boneiru ku Boneiru tin un problema no ku produkshon di koriente, pero ku distribushon di koriente. Nan ta bou preshon enorme. Awoki nan ta yamando Aruba urgentemente pa pidi konseho di Anthony Ruskin. Mucha, ni ni kina men por maneha, brother. Nan ta yama Aruba urgente, hendenan di Ey, Boneiru. ruman, si boso yama Aruba, puntra pa papia ku un hende ku sa di koriente. Ken mi tweede man nan? Colman. Colman. Pidi pa Colman. Tico. Tico Colman, e por contesta bosnan, e por yuda bos. Boso yama Anthony Iroskin, ta Bo tin tempo perdi, ruman. Boso por yama e si di e clinica pa e tocante con pa stiwa e bruki cu pampers den den e e magazijn. Ta ke keda laga nan kita coriente tur siman. Ayer coriente bay dos Glenber, bo dia. ta bay Boca Grandi, anto bo ta Elekshon ta bin ko. Cada bia ku kita koriente, Glenbert ta bisa, Ma manda boso kompania di Merka pa hasi onderzoek ku kiko. Glenbert sigui hasi onderzoek. Gaby, ayer atrobe Sabaneta, Sabana Basora, Pos Chikito, Jan Fleming, Obalodo, sigui bai norte na Ayo, boso hendenan ayera. Ta sin koriente. E gobierno a kai, koriente tamba kai. Glenbert balaga gachi den skur. I Gach ta rabiá, ma ne bo sa, pasobra nan a bah'é komo president, ke men et e e nan di Den koba lodo, pa straf, nan di straf. Ed Edgar is niet meer vrolijk. I kòrda bon, ku su chubato pretu por ta e ergo ta fria bon bon manera e outo ke el a laga tras ayera. Juist. Awor bo lag'é den kalor i Anthony Iroskin un ta sali bisa nada. Gach ke men. Un ta bisa pakiko koriente a bai dos dia trai otro den e barionan. Hendenan ta hopi rabiá i disgustá. Ayer anochi un meneer a yega su kas lat, henter un dia trabou, el a ta bon di manda un whatsapp, un voice note zundra mi ku speed, pasobra ku asina ki no por keda i koriente ta bai tur kaminda i no ta bai na kas di speed ku Patrick, pasobra nos ta bon ku e gobièrnu. Mi di Hesus, esaki si mi verwagt ruman, bo por bisa mi mi ta bon ku hopi hende, pero nèt ku gobièrnu, i kere mi si Elmar. of gobierno ta tin e poder pa kita coriente solamente na cas di Patrick cu Speed, kere mi cu tur anochi nos lo drumi Den den calor aire liber. y tur merdia un dia enfoke, pasobra nan lo kita coriente Nan lo kinan kita coriente tur merdia tambe, laga enfoke enfoke men. E ora la para trabou tambe. Pero asina mi ta kere cu ta bay, pero en todo caso si mi ta mi ta comprende cu e hendenan ta disgusta, si bo mester traha henter dia. Anto bo ta yega bo kas anochi pa bo pas, pa bo trankilidat, pa bo dal bo baño trankilo asina aki, rèk bo pia, pa buska un soño, wak un programa di televishon. Bai wak YouTube binticuatro, bai Enfoke. Wak Enfoke di nobo. Hopi hende mir'é despues. Ta wak anochi, wak despues. Anto, anto koriente ta bai, abo ta yega bo ta bo kas, bo famia den skur, anto e origina ta rabia no. E ta rabia, ayera nochi nos a tin un kobertura kompleto atrobe pa informá komunidat riba e desaroyonan aki. Nos kolega Carlos y Eda Lambert ser a kore ku Bright riba kaminda grandi pasobra e momento ta skur skur. Anto e preta ku tur kaminda koriente bai pa na sedi mep si lus endi no. Anto by the way bai kuminda bai kamindanan su su stado Pascal. Bo wak? E na werki na werki tin hopi tin hopi ko pa hasi ruman. Ke men Glembert bo tin ku aktivá komo ministro di energia. Nos Bo no por sigui laga Evelyn manda riba bo idenan. No gaña sali rabiando despues kere ku e ko a drecha pasobra ata koriente keda bai ketu bai. Uniko lugar ku tin koriente yera ta kinan. Sedi mep. Pasobra e Anthony Iroskin pueblo di vota p'e. Pero pa bo si. Abo ta politicamente responsabel pa maneho di energia di nos pais. Elmar cu web cu RDA cu tur ta resulta bou di bo. Ke me ora hende rabia nan ta bay rabia cu bo. Ayera Evelyn tin un discurso anochi no? Kende? Ah si. Of den den su sede di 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 mep. No, campaña cuminsa mesora aki. Campaña arranca sali, ma riba para cu danki esaki cu cu logo, cu ad, cu tur cos mesora. Completo. Ke men ta mane coco, e ta mane guardando, pero ban wak con e ta bay, pasobra bia pasa danki tin un tremendo campaña, pero ora Feroz, voto. ala Otmar, tempo cu Otmar a dal 4022 voto. Pero segun mi ta Otmar medio di e toch, Otmar ta cune tempi. Den campaña 21 Otmar no participa. Anto, participa? Si, el a yuda Rocco y Danki. Well, na, Awo danki, awo Rocco, awo Rocco sor, telefon ma. E sor, sorpresa di mundo, e sorpresa ta ku na final eh, e resultado di eleccion a spanta tu hende. Pasobra. Que han bay dilanti. Danki bay atrás. Cultura un campaña, ese tabata un mega campaña. No cualquier campaña, mega campaña. Evelyn hasi nada, el a bai dilanti ku mas ku dòbel. Anto tur hende bai atras, e ku e ku e Andy Cruz a bai ku un shen voto dilanti of algo, pero nan dos so, tur hende a bai atras, Tevreden, Xiomara, Roque, tur hende a bai atras, Gachi, tur a bai atras. Ta Evelyn so a bai dilanti. Awe, bon, e tempo ya nan a nan a bisa ku ta pa via di covid, ku hende ta mira tur dia na televishon, e ta traha duro, anto nan a duna un voto. Awel e biaha aki no tin covid. E biaha aki ta tin distribuiment di plaka i BBO aan de grens ku kaba ku e pueblo aki. Pa nan yega na un surplus. Pa yega na un surplus. Pero e saku di e pueblo ta grita. Nos tin deficit den nos kartera, nos tin surplus den kartera, gobierno tin. Asina mi. Pero shona, laga nos skucha un ratu. By the way, prome ku mi bai nan, awe mainta, wak e banderanan pa mi. Awe mainta pa pasa nan un ratu, hende ta yama nos, bisa nos, Speed, bos por tira un bista riba e banderanan? Mi ki men, Boso manda un mensahe pa DW pa nan wak e banderanan un rato, pasobra e banderanan ta man'é na werki, na werki, pero na werki di bèrdat. Manera bo ta mira kinan, nos ta tei i bo ta Bo wak. komprendé di aeropuerto ku. No, DW ta handle. Sí, pero aeropuerto tambe ta yuda nan, nan ta buska bandera konstant, pero ta parse Cu na Aruba e biento Sí, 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 sí. No, ta normal. Bo no por wanta e largo. Wak e bandera di Surinam. Bo ta wak el Tom Malone ta rabia, no? Williams tambe ta bay rabia pasobra e bandera Inglaterra, tur e bandera nan di Merca. Wak esun di Merca. Franja, franja. Na werk, Venezolano. Aba ta bin, Maduro ta bin landa mi atende cu bosnan. Esun di Aruba, Betico ta bol den su cama, wak e bandera di Aruba ta cos aki. Bandera di Argentina, wak na werk. Na mitad. Brasil. Brasil, Gleison, Gleison ta rabia. Gleison Mateus, wak bo bandera. Esaki ta di Puerto Rico, San Domingo. Esaki ta Puerto Rico. Ah, Boneiru. Esun. Jairo Eva. Jairo ta bin ranke koi ku auto. Hake kabuya ku ven. Bente koi 4 bou. 4 4 ta bai kuné. E ta di banda tambe. Ma bisa ta pasa, nan ta pasa pita. Anto, anyhow, bo boso wak e ko, pero mi tin un bon notisia boso nan. Na momento ku nos a publiké i nos a pone un reel, e wei mainta trempan of bani dies ora e reel a bai on. Nos kolega Ironelis a pone. A ruman nan a pasa feita full e rotonde su banderanan. El a keda sin bandera. Esei ta mihó, sí. E ta mihó. Buska nobo Paso- pa habi- subi nan, pa ten respet pa e pais nan. Bo sa dikon? Pasobra bo sa kuantu turista sali, wak, ta un salida tin di aeropuerto. Nan ta sali i nan topa ku e rotonde, òf bo ta bai San Nicolas, òf bo ta bai abou, òf bo ta kohe Walter Vos Boulevard, ku ta e e e proyekto di gobièrnu di avp ku Benny Sevinger ku Otmar Oduber a inougurá den pasado. Anto, bo ta kere ta bonita bo mira bo banderanan tur na fraña fraña. Wèl bah'é, nan a bah'é. Awor mi ta kere nan ta bai buska un kaha nobo i nan ta bai. Ora bientonan ta, biento biento dje Aruba ta fuerte, ta noordoost pasá. Anto e ta fuerte i ku tempu e banderanan ta fraña fraña. Bo ta kamina hopi lihé ta e bande e so e kome e solo pero foral e biento ta bati nan. Bati nan pero e ta kibra. Tin biaha asta riba Plaza Betico nan ta lubida di kambia nan pasobra nan ta wak Betico para ku e bandera su man tur na wèrki. Pero kontal ku nan a baha nan esei pa nos ta importante. Nan a baha tur e banderanan i awor ku mi ta kere un ora pa otro nan lo pone e banderanan nobo. Por tanto pone tur na bandera di mep bo no sa. Ahí no. Of di raíz. Of di raíz. Para compartir con Claro, vos que presidente de Estado, lo que me dice bandera di raíz. Tiene poder, tiene poder total. Tiene poder completo, para arriba y para abajo. Vamos a. Pero, Shonan, la que nos escucha, Primer Minister arriba the day after. Laga e skucha e promé reakshon pafó, pasobra paden nos por tabata ta. Paden nan no ta ke pa nos tei. Nos por a warda. Nos a topa nan pafó e ora. Nos ta, i ku, i ku orguyo nos ta entrevistá nan despues ku ten tur e militarnan a pasa bai abou, anto John John Fleming ta su bodyguard, pasobra awe Ziggy tabata hopi druk. Ya berdad ayera mi mester a entrega retiro di Gabinete Wever Croes dos. E no tabata un decision facil, e tabata ta un decision si necesario. Pasobra ora bo ta drenta un gobernacion bo tin cu haci un acuerdo, anto e acuerdo ta fundamental. Si bo no tin acuerdo bo no tin gobernacion. Y p'esey ta importante pa di adelanta bo haci bo palabracionnan y nos a palabra. Por ehèmpel den e kaso aki ku partido mep ta apuntá e presidente i partido Raiz ta apuntá e visepresidente. I den e kaso aki partido Raiz a kibra esei. Pasobra nan a disidí ku nan kier disidí pa mep ken ta bira presidente, esei nos no a palabrá. Nos a palabrá ku mep ta apuntá i ku Raiz ta apuntá visepresidente. I nan konosé esaki. Pasobra riba un otro posishon ku ta esun di e minister plenipotensiario anterior di Washington, e promé kandidato, ora ku nan a present'é nos a Trese nos puntonan padilanti si e persona ta miho kandidato pa por ehersé e funshon einanan. Nos a trese nos preokupashonnan, kere ta hasta Minister Geoffrey Wever a trese su preokupashonnan dilanti, pero Minister Arends a keda na su desishon. Ke men, i nos a lag'é pasobra ku esei ta e palabrashon. Dus e palabrashon ta konosí, laga nos kunsa ku esei. Na e momento ku bo ke kambia palabrashon tambe por. Pero e ora bo tin bai na mesa, manera hendenan adulto i negoshá. Bo no ta bin ku un kuchú na mesa i bisa bo tin ku kambia e presidente, si no mi no ta sostené. Pero laga nos pone e kuater dianan aki, manera mi a bisa, mi a tene den silensio, mi ta kere ku ta un tema hopi delikado, kompliká. Mi kier a tene hopi profeshonal i na un forma responsabel mi a tene paden. Mi no a papia den prensa di dje i mi ta kere ku esei tabata e mihó desishon te ainda. No ta mi estilo, bo sa di mi, mi ta duna mi mi pensamentu, pero den e kaso aki mi ta kere ku tabata e mihó desishon. Sin embargo, nos a mira ayera un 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 desaroyo hopi interesante. Nos a palabrá ku den e entre Raiz ku mep nan a puntra nos djadumingu por eskrito, nan a pidi nos pa duna un nòmber. Otro nòmber ku no ta señor Vrolijk, anto ayera mainta ochor mi a duna nan por eskrito nos kontesta, un karta basta ekstenso ku tur e motibonan tambe, i e nos a weta ku nan a kibra e akuerdo totalmente. Pasobra e ora nan a bai huntu ku oposishon i a nombra un kandidato ku no ta ni di mep, pero di un otro partido, den e kaso ku Raiz. Pues e akuerdo a keda totalmente destruí na e momento ei i no a keda nada otro ku entregá e retiro di e gabinete. Bo sa, no solamente e hecho ku akuerdo a wòrdu kibrá, pero na e momento ku bo ta sera akuerdo, aliansanan ku oposishon pa bo por baha un presidente i kibra un akuerdo ku bo tin ku bo partner di koalishon, no tin, no tin un base di konfiansa mas pa traha. I esei ta algo ku mi ta lamentá. Ma, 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 ma skucha diferente argumentonan ku a wòrdu duná den prensa, nos no, te awor ainda mi haña kontesta. Danki Dios ami ta prueba tur kos, mi ta pone bo hasi mi pregunta por eskrito, mi a kontestá bo por eskrito, e pruebanan a wòrdu publiká kaba. Mi a mand'ele promé ku e reunion, pasobra nan a pidi mi pa kontestá nan promé ku nuebe or di mainta di djaluna, mi a kontestá ocho or di mainta djaluna, ke mi a kumpli ku lokual ku bo tabata kier i ku tur argumento i na final mi a pidi pa nan tene nan mes na akuerdo di gobernashon. Pues awor aki nan ta duna un impreshon ku nan no sa mes ku nan a kibra e akuerdo, nan ta bisa no, nos no a kibra e akuerdo, akuerdo ta kibra malamente. Akuerdo malamente kibrá. No, e atrobe, ruman, ami i i atrobe mi ta bole bisa. Mi no di akuerdo loke Raiz a hasi, pasobra bo sa ku bo si un palabrashon. I i i i palabrashon ta ku mep ta pone e kandidato. Awor E ta pone kandidato di nan ku abo kier. Esun ku nan kier, ta p'esei nan ta pone kandidato. Anto boso un wega, un wega ku ami no ta kompartí e pensamentu. E ta un, boso buska pieu ariba e e akuerdo ku boso bisa no, ku bosnan tambe mester, awor ku direpente bosnan mester di akuerdo e kandidato ku nan ta pone. Nan bo nan por pone ken ku ta ku no ta Edgar Vrolijk. Bo sa ke kon e ta bai. E no ta, e ta problema pa kousa. Ami tampoco no acepté y cualkier partido no acepté. Ami ta kere y mep mi ta mi ta mi ta mi ta kere cu mep a para pa su candidato. El a para pa Awor gachi. mi ta wak mep, bon, mi wak Edmond, pero Edmond no tin opinion, ta mep ta mand'é, mucha manda ta di mep. El a pone cu ta e Gaimo ta esun cu a conseha, Gaimo trae Misha, anto Gaimo a pusha pa e asunto aki y ta pa via di Gaimo awor gobierno a cay. Mira como bo ta bira awor, Edmond, bo ta wak como bo ta bira? Tur tempo bo sta bon cu otro. Ta mes con shishi. No, Se echt, pleita. echt, mano. Echt, echt. Nee mucho mujer. Ban Eh, pleita. waarom? Ta pa culpa di ken? Paso awoki e fiesta di Andy Cruz cu Lotto a caba. Esey ta boso dolor. Esey ta boso dolor. Paso awo bo bisa no ta speed cu perde. Si paso no- berdad no- keremi. Nos ta traha cu gobierno. Si berdad boso tin e poder cu boso ta kere cu boso haya riba Lotto, Hopi kos lo pasa kaba. Pero boso hañ'é. Boso hañ'é. I awor pió. Boso no hañ'é. Awor e Canades no ta ni bai deal ku boso mas pasobra boso ta dimisionario, ke men lopende zaken, ke ayo. I ta bin un investigashon su tras tambe, pasobra ta imposibel den un mundo moderno gobièrnu por permití pushi kontrolá e piská. I despues ta puntra tambe, El a come? No, ki bo kere? Pa ki bo kere nan a detene tempo aya? Pa ki bo kere mester a kit'e for trabou? Pasobra e ta e miho director? No. Ta baina el a echa y bo ta bolbe dun'e bek. Net na ora e koki a pasa ku a evita e ku e ko por a bai door completamente. Pero ban mira kon esaki ta bai desaroya. Mientras tanto un dje dolornan mas grandi di mep ku Raiz a kousa Y cu nan a bisa tambe y nan a post, ya tempo e caba di problema, pa bo comprende. Ke men, a buen entendedor pocas palabras. So e ministernan di MEPA cu sa los bom ya tempo e caba ora cu Ursel a a atende asunto di taxi, cu e cu e cay den masha maltera, cu nan a blokea caya, etcetera. E gobierno por a caya di ey, keremi, si e taxistanan A bay un dia mas? Un dia mas, pero fuerte. Keremi, kere Dios, cu e gobierno lo a cay. Pasobra MEP lo no wanta e coki. MEP lo bisa ta basta. Pero pasobra mayoria taxista ta mepista. Anto nan a cuminsa pone presion ariba nan candidato cu ta goberna e pais y publicamente. Anto mep a haye bao presion grandi. Pero despues como e calma pasobra e taxista mane kibra den otro pasobra esun bo gana binti dollar awe esun no mi tin no mi tin ke ami ta traha mi ta spara un tiki. Ami ta traha ta spara un tiki. Bo ta bisa mi cu den tres dia boso por wanta? Anto anyhow pero Awor gobierno a kai. Pero a puntra prome minister awe. E status. Kon leu no sta. Kiko ta kiko? Ku e asuntu di taxi. Kiko bo ta bo komentario riba dje? Kiko ta bai hasi? Ta bai atende e asuntu aki? Awel a teki pa bo. Pa mi ta hopi honesto, e e situacion di taxi ta un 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 tema, ya, un di e temanan tantisimo di discusion den nos gabinete. Nos a purba papia ku e minister pa e atende ku e taxistanan na un forma ku bo ta atende ku publico, ku pueblo. No na manera arogante, no tilda nan di korupto, no tilda nan di kartel, pero trata nan manera hende, pasobra nan ta hende, nan ta hasi un trabou importante den nos komunidat. Awor, komo minister bo tin un vishon, nos tambe tin vishon. Si nos vishon ta ku nos kier kambia algu, por, naturalmente, bo ta liber pa hasié, pero bai den diálogo, papia ku hende, wak wak kon bo por yega na algu. Awor, mi mester bisa ku e manera ku e tema di taksista wòrdu atendí no ta e mihó manera. Nos no, nos e ministernan no ta sai nada, manera mi a bisa mas okashon. Pero mi mester bisa si ku awor despues di mas di un, kasi un luna, el a tene kuenta si ku lokual ku e taksistanan a trese padilanti i el a draai bek su desishon. Dus e tema di traspaso di tata pa yu, digamos, el a sak'é den un MB promé ku nan no tabata di akuerdo kuné, pero den su último dokumento di fin di ougùstùs el a bisa ku traspaso ta posibel. Ke men, pa mi ku e ora bo a, bo a pone revoká bo promé desishon di hasié, di prohibí traspaso, Pasobra den un documento mas nobo, y den ley ta asina cu esun mas nobo ta esun cu ta conta, no esun mas bieu. Den e documento mas nobo ta para traspaso ta posibel bou di cierto condicionnan y como minister e tin derecho di bin cu e condicionnan. Ke men el a bisa tambe ta bay bin un comision cu ta evalua cada peticion di traspaso. Den e comision ta bay bin taxistanan tambe. Ami ta kere cu esey ta un bon solucion. Pero kico ta pasando ainda cu taxistanan no no a haya mensahe? Of kon e kos ta hinká den otro, esei ta algu ku mi tin ku bai papia kuné. Pero bo ta komprondé ku ta hopi kos nos tin bai papia, mes esaki tambe ta un di nan. Pero pa loke ta e taksistanan, mi ta kontentu di mira ku nan a yega na otro, ku e minister den e su último dokumento ta bisa traspaso di tata pa yu ta posibel bou di sierto kondishonnan, i ku e un komishon independiente ta bai konseh'é kual taksistanan tambe tin un stèm den dje. Ke men esei mi ta sinti ku eigentlik nan a yega na otro kaba, pero tòg e ta un diskushon den komunidat ainda. Ke men nos tin bai wak kon nos ta atendé. Esei ta Prome Ministro señora Evelyn Wever Croes. Wanneer bo ta sinti e asunto di taxi ainda ta bibando, e no ta cla. No tin un final ainda den e discusion aki. E ta nan ta manera nan ta bisa. morde supla, e ta tir'é, ta si, no, e e style no ta malo, pero e forma, papia ku nan tòg, e mep ta purba keda meimei si mi ta sinti den e tema aki. Bo tin ku bisa bo ta links òf bo ta rèks, bo ta voor e MB òf bo ta kontra, pasobra e taksistanan si mas vòlg nan bon, nan no ta pidiendo pa Trese cambio, ta pidiendo pa elimina tur tres MB, sa bari nan for e mesa, anto ban sigui negosha, anto yega na algo, eventualmente ta yega na un MB nobo, pero kita loke tin awo. E te e e idioma ey Raiz no ta papiando y mep tampoco, pero nan ta manda tira riba otro. Pero e taxistanan ta wak robo pasobra ya awor ti gobierno bira dimisionario tambe ke men bo tin wak den ki direccion e E kos ta bai, aunke ku segun ami esaki ta un lopende zaak, ta un kos ku ta andando kaba, ke men. Ta bai tin reunion den parlamento? Tin un reunion pendiente. Oh, e presidente por kansel'é tambe, no? E por, pero e ta un hende íntegro, no? E no ta bai a kansel'é. Ta gaat ervan uit ku e ta bai door. E tin un reunion kayente pa ku su kolega, anto e ora ei, su kompañé di partido, i e ora ei se kea e ta par'é. No, no, pero, e wak, awor boso ta bai komprondé i. Mi amigo Kamperveen, awor bo ta bin sera konosí ku wega di schaak polítiko i Nelo di Ber siña nos ku den wega di schaak no tin buriko. Ke men bo ta wak bon kon bo ta hunga bo wega di schaak. Den politik e kos e e reglanan den wega di schaak ahedres ta diferente. Pasobra tur tempu mep tabata para banda di bosnan den e maneho di taksi. Ken ta bisa bo ku den un reunion awo un luna promé ku elekshon, dos luna promé ku elekshon, mep ta bin para banda di bo ku kòche taksista den tribuna? Ken bo por haña ke kopo bòlter, anto e ora nan ta bai eliminá MB na por via Staten. Ke men e e weganan polítiko no a kaba ainda, ta bai sigui aunke ku. Un gran parti den komunidat ta sinti ku mester bin un kambio den e e e e vergunningstelsel, mester trese kambio, mester modernis'é, pero e forma kon el a wòrdu hasi riba hals over kòp e hendenan no a gusta. Pero segun mi e for tin basta hende si ku ta pensa ku mester por i vooral e kuent di bendementu di Patrick pa Speed esei no ta den diskushon mes. Esun otro ku hende por tene uitzondering pa bo yu òf bo señora òf un nieto, un hende ku ta biba den bo kas i abo ta e kòstwinner, esei ainda por pasa. Pero ku bo sa ta hasi negoshi bende sinkuenta mil florin òf ta sinkuenta mil dòler, ta nobenta mil florin, esei bo bo ta doño di e permiso bo por bende, permiso di pais Aruba e ta. Anto einan tin dos grupo den komunidat. I pa politiconan, claro, nan ta bai tras di uno ta populismo, no? Uno cu tin mas voto, uno tin mas koki, ma e, e, e panorama ta cambia na momento cu bo tin un eleccion den porta. Bai gozi, bai gozi, bai gozi. Bai, koki ta pasando? E tiene ta pone post riba Facebook, no? Anto, pone bam un rato pa mi mustra bosnan. Paso ora bo ta un chupador grandi di gobierno ku bosnan a habra kaba biba lekker awor bo tin real estate bo tin kiko bo tin hotel mi ke men bo bisa mi ke radio ta stara haciendo hopi plaka ku bo ta bo tin hotel awendia bo tin real estate bo tin kiko skucha aki skucha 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 kon e tabata pone tempo ya wak nan wak ki dia el a pone skucha awor ta update esaki ta Moncho Cruz. No bai tras di e bruhadónan di tera ku di basta dia kaba ta pushando Minister President Evelyn pa bai Gobernador pa entregá retiro di gobièrnu. Mempres Evelyn no ta bayendo Gobernador! No tin motibo tampoko pa bai Gobernador awor. E ta djabièrnu segun. Partidonan ta na mesa i ta ei mester sali afó i mester duna e proseso aki su espasio. Gobernashon ta algo hopi serio i semper a vense tur opstákulo I kisas esaki tambe. Awor, laat mi bisa bo e monche. Bo sa ku Evelintje no a ni yama Ursel notifiké. Den entrevista, Evelyn a bisa einan ku e tabata saliendo ta kiko, a laga sa ku e ta bayendo awor ke pa bai avisá Ursel. Awel, despues di esei, Ursel tin un konferensia di prensa anochi na su magazina. I bisa bo berdad, e no a e e E yamado e yega e nunca. yamado yega nunca. I ma ainda, ainda e yamado yega. I despues di entrevista ku gobierno a kai etcetera, ainda ta bisa ku ainda e no a yega. Ta gobernador lo bisa ku yam'é. E pero sa ke bai hala garoshi pa purba salba kobo mesa, salba su El a interes. sende su stofzuigeres. Pero chupa e ta chupa. E no ayuda, ruman, e no ayuda. Y p'esei niun hende ta scucha bo, niun hende ta mira bo, pasobra bo no tin niun Eh, den weekend. credibilidad tampoco. Ke men, ora bo skibi ta net lo contrario ta pasa. Bo ta poco payaso, mane Eric Ras, ke hende nei ta chupa, pone na bo like, bisa, hopi bon, bo ta haya un, un snake. Bo sa, hende nei, bane awor ke nan sa ku no bo bai. Pero asina ta. Pero hermano, scuchami. Poco di Rasti a rebenta Cas di Cultura. Un show ku a kuminsá ocho ora si mi no ta herá, a bai te diesnuebe i mei i hendenan no ke sali for Kas di Kultura. Dikon? Pasobra bo ta hari apart bo ta mira e e kon Rasi ta hipnotisá e hendenan, bo ta hari tambe e aktuashon, pero sano no, nada di feislá. Kon e hendenan hipnotisá ora bo ta bisa nan baila Michael Jackson, bai kiko esei, hasi esei. Brother, bo ta bolter den Kas di Kultura ku harimentu, mira kon e hende ta Ta aktua. bon, a bon baila, bon sa baila. Ta kilo bo baila anto? Bailinho. Bailinho da Madeira. Bailinho de Madeira. By the way, papiando di Bailinho da Madeira, mi ke saludá un rato asina aki mi amigo Pash, ex douane di Jerge. E ta na Pos Chikito. Amigo, saludo. I bo mes sa, lucha duro. E ta mi bro, tur dia ta scucha Enfoke. Mi amigo Pash allá na na Pos Chiquito. E tabata douane di Jerge tempo ya ta, na kaina kita ta dal home run so. I, Anto, i, awor ta na cas, un pensioen. otro, un otro hende ku pensioen hasi ayer, nos a felicité meimei di tur e kaida di gobierno. E no atencion un bai nacimento aña, pero ayera Papito Comenencia a cumpli un aña mas di bida. E ta na Guayaca. Ex vocero di polis. Si, si, bo, bo, bo break faya, bo ta dal riba su casa segun mi. Bo break faya, ora bo bai ariba, banda di DOA bai ariba, segun mi bo hera, bo break faya, bo ta Den su dal cura riba bo su ta ca, den su yega. cura. Ta ex vocero di polis. Mas masha pabien y hopi aña mas di Papito bida y Comenencia. salud. Ok. Pero, viniendo back un rato, djaluna wo, dia 16 Su fiesta grandi tin, pasobra Paskel ta hasi aña, ento e bo no mester hasi regalo p'e, pasobra na Aruba, pa bo sa, eh, bo no mester hasi regalo p'e. Pero E no ta konta pa bo. Rasti Rostelli ta bai tin un show un biaha mas, pasobra ruman, ami ke bisa bo ku mi ta desea pa bo bai mira e show di Rasti Rostelli. Bai mir'é. Mi tin un brother, Checo, Wernet, E di ku mi speed, uno por e ticket, uno por e ticket, uno por e ticket. El a bay wak, pasobra e e sa di show di di Rasti i esnan ku wak e show di Rasti sa kon e show di Rasti ta. Awel, Rasti Rosterry ta seka nos awe pa anunsiá un otro show. Rasti, kon a bay? Tremendo, ki mi mester bisa bo, tremendo. Ora nos a kuminsá kuart pasá i ocho, mane dies ora i mei, a bisa e nan, oh, dies ora i mei kaba, ta djaweps, boso mester bai traha mañan. Laga nos. Pa, palabra malo papi ku nan, ruman. Mi di ku nan, laga nos bai stop. Nan a kuminsá grita, nos tin tempo, nos tin tempo, nos tin tempo, bai, go away. Ora mas show a kaba diesonora i mei, mi ta bisa bo, diesonora i mei. Anto, Tele Aruba a filma tur kos. Anto normal e director di Tele Aruba ta bisa mi, asina e muchanan mester traha mas largo cu nan ta gepland, nan ta bin asina con cara pa su mayan largo. E biaha keda mi contento. E biaha na mi contento. Pasobra nan mester firma te diesun ora y mei prome cu nan pone tur e equiponan den bus pa tur cos te despues di diesdos or nan a sali. Tabata un cos hopi tremendo y mi ta bisa bo cos serio, mi tabata hop, tanto tiki tension tambe no, pasobra mi ta hasi cuarenta aña, ami no ta worry, mi no tin tension, mi no tin spanning, pero Trankilo. pero ora bo ta den bo mesun pais y bo tin bo paisanonan cu ta weta bo, bo ke hasi extra bon natuurlijk no, anto mi ta gradeci e hendenan cu tabata einan, masha danki cu bo sa bin. Nos mester hasi un show extra awor djaluna dia di e seis di september, pero e biaha aki mas siña di anterior. Nos ta kuminsá shete or, un ora mas trempan. Anto, ya, en tur esunnan ku no a bin ainda, de laatste chance ku nan tin, pasobra voorlopig nos no bin Ruba mas, pasobra djis mañan mes mi ta bai Kòrsou, pa prepara tur kos na Kòrsou, nos tin dos show na Kòrsou. Anto mi ta bin bèk djadomingo. Come un dia prome hasi un show djaluna y pasu mañan bai Kòrsou pa kuminsá Kòrsou, Boneiru, despues bai Surinam y bai bek na Europa. Hopi bon. Unda por haya ticket, Rusty? E ticketnan bo por haya nan sowieso via mi website rustyrostelli.nl, pero ora si bo mester un kaartje di di credito, dan mester Visa, Mastercard of American Express, whatever. Anto si bo no tin un kaarchi ku bo por kumpra via mi website, bo por kumpra e ticketnan físika na Plaza Bookstore. na Citgo Pump Station na Boulevard, aki nan den Playa. Anto na Cas di Cultura tambe tin ticket en nan bo por haña nan fisica. Cuanto p'e ticket p'e show di djaluna? Mesun prijs, 75 florin, 75 florin. Y Kere mi e ta su balor. Kiko, boso, boso, i, i kiko tur bo a pone e hendenan hasi? Bon, mi tabatin un mucha homber, bon, awe nochi mi ta... Tin un, tin un ta mas, un, un ta hasi mas ko ke otro, no? Si, si, depende e hende su karakter. Um, mi tabatin un mucha homber einan taba hopi bon mes. El a balia manera Michael Jackson, el a hasi kop rol, el a hasi split. What? Anto mi di, kon e guy ki ta asina bon? Anto despues mi a comprende di publico cu ta un hende cu ta hopi popular aki na Aruba. E tabata duna show na un hotel. Anto, ya, ke men e ta express su mes. E no tin berguensa di nada. Pasobra soso e ta un showman di naturalesa. Esei a kibra tur record. Tur hende a gust'e masha bon. Y awenochi, despues di noticia, nan ta pasa un Ora grabashon di e show di anterior. Ke men, si bo ta duda ainda pa bin wete live djaluna, bo tin chèns di eksperensia paso nan pasa tur e shownan ku mi a hasi na hulandes, na Hulanda. Anto hopi hende ta pensa, ya, na Hulanda, esei nan ta hulandesnan, esei nan ta hende ku ta wòrdu kumprá, no ta real. Pero awenochi, despues di Noticia Nuevo, bo ta weta bo mesun paisanonan rubiano so ariba stage. Anto Mi ta sigur si bo bai wet'ele, bo ta bin weta djaluna pasobra tur dia e show ta oter. Ke men loke bo ta weta avenochi na televishon no ta mesun show ku bo ta weta djaluna. Ke men kada be e show ta kambia. Djaluna mi wak e. Djaluna mi ta bai ta eerste rij, eerste bank pa mi mira Rusty Rostelli su show ku ta bai ta e ultimo tambe dia dieseis september. Djaluna den Kas di Kultura. Mi ta bai nan pa mi mira e show di Rusty. Koki ta Tende Aruba. Bo ke baha stress brother, bin mira e show di Rusty. E ta bale la pena. Bo ta keda den y e ta bay mas largo cu normal. Si ta dos ora e show ta, e ta bay tres ora. Trankil, pasobra bo mes no tin gan e holosh ta para. Holosh ta keda bay. Anto pero e ambiente asina bon, e harimento, e kono cu ta pasa den. E ta increibel. Anto p'esey mi ta mi ta pidi bo si si bo tin gana di hari etcetera. Bai kumpra bo ticket. Citgo Boulevard, Citgo Esoville y tambe na Cas di Cultura bo ta haye of riba e pagina di Rusty Rostelli mes bo por compr'e online trankil. Anto bo ta haya bo ticket pa bo bai mira e show aki cu ta un show tremendo cu lo bo disfruta masha hopi mes ora cu Rusty duna su presentacion. Y ami mir'e y djaluna mi ta bai mir'e atrobe. Mi mir'e varios aña pasa, hopi aña pasa. Pero kere mi, bo ta kai bo dje stoel di harimentu kon e konan aki ta sosodé. Ainda e e e ainda mi ta invitá un bròder di bai. Mi ta ku tambe ta un gai ku ta baila hopi tempu ya di Watapana Festival e tempu Glen Rock. Glen Rock bai pa nan hipnotisá bo pa bo mustra nan kuan kon bon bo ta ainda den e break dance e tempu ya. Bo ta wak di break dance e tempu ya. Ke men bo por bai wak e show anto bo ta subi stage Glen Rock laga e hipnotisá bo. Anto pa bo duna un style di baila, bai gol. Pues Rasti invitacion p'e comunidad di Aruba. Right. E comunidad di Aruba pa asina ami ta subi stage si Rasti. Bo bisa bo djawo caba. Ami ta sinta pa mi hari. No, bo wor, mi ta mi ta hipnotisa bo. Bo mi ta kere. Mi ta hipnotisa ku bo ta plaka riba e stoel ku bo no por lanta mes mas. Ke mi ora nos sera e lugar, ainda bo ta sinta riba bo stoel ku bo ta Dormes! Koe dormes? Dormes y spierta. Alá lo se hiba, alá, alá. Alá lo se hiba, se hiba, alá. Pero, um, Rasi, hopi danki pa tei. Y nos aprecia, mi ta spera que pueblo sostene e show. Y e ta un show ku kere mi ta vale la pena. Mi meta bisabu, un un paso mi promovebo, pero Aruba ke hari, kumpra un ticket. Bai wak e show di Rasti. Bai Cetco Boulevard, bai Cetco Esoville, bin sinta shete ocho djanochi djaluna pa bo hari bai gol ku e show di Rasti Rostelli. Pa bo oyentesnan, mi ta laga un par kachi Ok. ku bo por rifa. Mi no sa. Mañana nos ta rifa, mañana. Mañana tin rifamento? Nos ta bai rifa mañana. Pasobra tin mas kona ta mañana. Dor ku mi. Ok, mi ta laga dies kachi pa bo. Ok, nice. Anto mi ta firma nan ke men si nan tin interes. Nan por bin. Nan, ruman, mihó nan bai. Pasobra nan ta sali sin stress. Si nan no ta bin, Nan ta perde. Nan ta perde. Nan ta perde. Sigur, sigur. Sigur, nos ta zorg pa esei si. Nos ta zorg pa esei. Hopi danki Rusty. Ok. Patey y Aruba ban sostene Rusty su show. Bin bin goza den Cas di Cultura paso keremi lo bo pasa bon. Trankil, un silencio ora cu tur hende ta bay den, ora hende riba escenario ta wordo hipnotisa y despues e ambiente ta cuminsa. Tin pausa Rusty? No. No tin pausa straight. Sin pausa, sin pausa. Straight, straight, tin un solo shot. Vicky, tene aki. Laga e hende drenta cu nan koy bebe, nan koy come, tende? Y Vicky Arends, directora di Cas di Cultura. Laga e hendenan drenta cu nan koy come, nan koy bebe, pa nan sinti nan y goza y co. Pero no duna nan mucho hueso, pasobra ora e harimento ke con ey, pa nan pega cu hueso den Cas di Cultura. Pero esey te. Gracias hopi danki y exito pa djaluna awo. E pueblo lo bai sigur sigur yena e sala ei pa asina nan disfruta di un momento special cu Rashi Rostelli. Shona, nos ta bai continua cu mas informacion den momentonan aki caminda cu um, e, e, nos tin Dangui Odiber, man. Dangui Odiber ta bai conta bo ariba e complot, pasobra esaki ta the day after, ya, bo mester ta feita netjes asina aki cu su dashi, cu su bril di solo, tur den style, cla pa bai caya, pa bai campaña, pa hisa bandera, tur caminda. Pasobra ta su bus e cone. Dangui, bo tin cu papia cu bo hende asi, pasobra tin un bai nan ta poco rabia, no? Y, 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 y p'esey prepara pasobra bo tin mester bo, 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 bo maquinaria. Pa bo sali kaya. Pero laga nos skucha ariba e kòmplòt ku segun Dangui tabata tin. Bon, awe ta un apertura di aña parlamentario nobo, un aña, un apertura diferente, naturalmente teniendo cuenta cu loke a sosode ayera caminda nos a dicidi di ontbind Staten y yama eleccion debi cu e situacion cu a surgi. Naturalmente ta lamentabel ora nos tin, bo tin cu yama Un elekshon promé ku tempu, elekshon tabata stipulá pa otro aña den luna di mei, yüni, ke men nos tabata tin hopi bunita proyektonan na bienestar di pais Aruba, nos ta tin hopi invershonnan den kuido ku nos kier a hasi i e intenshon semper tabata ta ora bo ta forma un gobièrnu pa bo kaba bo periodo di gobernashon, pero esaki lamentablemente nos no a logra. Kaba ku nel pa motibu di un kiebro di konfiansa, un kiebro di e akuerdo di gobernashon. Na momento ku dos partido ta forma gobièrnu, nos ta hasi palabrashonnan konkreto, den e kaso aki nos ta hasi palabrashonnan konkreto, kende ta haya e voorzitterschap, e presidente di parlamento, i kua partido ta haya e vice-voorzitterschap. En ningun momento esei ta wòrdu determiná ku un partido ta skohe pa otro, den sentido partido mep ta liber pa skohe su presidente, Partido Raiz semper tabata liber pa skohe su vice presidente. I den e kaso ku loke a e situashon ku a presentá ta ku señora Raymond komo miembro di frakshon di Raiz a bisa publikamente ku e no ta gusta e leadership style di presidente di parlamento, e no ta gusta señor Vrolijk y pa es motibo el a pidi partido mep pa presenta un otro candidato, pero pidiendo esey ba kibra de facto e acuerdo di gobernacion paso partido Raiz no por dicidi pa partido mep y partido mep tampoco por dicidi pa partido Raiz. Paso laga nos bisa cu nos ta bisa nos no ta gusta Señor Kamperveen como vice presidente pero nos kier señora Raymond. Mi no ta kere partido Raiz lo a acepta esey paso el a cuminsa. El a bira algo personal di señor Raymond contra señor Vrolijk. Despues nos bo ta haya bo cu un situacion cu mi no ta gusta señor Tevreden, paso señor Tevreden ta cuestiona e maneho di minister Arends. Mi kier pa mep busca un reemplazante pa señor Tevreden. Despues no, mi no ta gusta minister Glenbert Croes, mi kier pa mep busca un reemplazante. Anto na momento tin kiebro di confiansa mi ta kere tur relacion. ta basá riba konfiansa. I nos a sinti ku Partido Reis a traishoná e konfiansa aki. Palabra grandi hom. Traiciona. Hombo, mira aki. Esaki ta yu di Nel me ta papia aki. Ya bo sa, la saca su Nel. Y Nel riba Facebook tambe. Zoom De un guera, cayó. Ken ku pone un kota, los bom. Pero aceite. Laga nos eh, Ah, no, sí, sí. Ke men, i nos tin Xiomara Maduro tambe, ku ta minister, eh, ku tambe tabata tei awe, la drecha Duzi, dos duzi. dia largo, la drecha tur kos pa bin awe, tur pintá, kabei drechá. El a pasa diferente negoshi pa por a acomoda su mes cu su renchi orea, cu su lipstick, cu su rouge, cu su co pa pone na cabey, etcetera, pa e tey awe bo mes sa. Da e aña parlamentario. Bo no sa si den e próksimo e lo bai ta komo minister òf parlamentario òf lo no ta ei mes, nos no sa. Pero laga nos skucha un rato pasobra, by the way, pa bo sa Xiomara, ku si ta bon kuminsá aseptá ku bo tin ku bai hala pa Dangui bai number dos, no? Dis pa bo kuminsá, mi ta kuminsá bedei bo pasobra Dangui ta esun ku despues di dos e ta bai number un tambe, pasobra ya kaba esei ta bisto, pasobra e ta bai bira e próksimo lider di partido mep. Den un no elekshon ku ta binki, pero den un otro elekshon, kasi sigur e ta bira lider i e ta bai ta number dos riba e lista pa e próksimo elekshon, pasobra bo tin ku hala Quítate tú pa ponerme yo. Dikon? Pasobra e tin mas voto ku bo, pa bo sa. I el hasi mihó trabou, shemil biaha mihó ku bo tambe, pa bo sa. Pero laga nos skucha un ratu tòg, duna bo espasio aki den notisiero di Enfoke, pa pueblo skucha bo un ratu ariba loke ta e e e situacionnan cu ta andando politico, principalmente awor cu gobierno a cay. Mep ta esun cu tin e voorzitterschap y e vice-voorzitterschap ta den man di Raiz. Ken ta bira nan ta keda na cada partido. Na momento cu bo ta bisa tene mi no ta gusta bo cara, wak, ban ta sincero, no ta tur dia tur hende ta gusta cara di otro. Tin dia un dia nan ta gusta bo, otro dia nan no ta gusta bo, pero no ta esey. Mester por ta e argumento y sigur ora bo ta den organonan halto asina di pais Aruba, e sigur den e tipo di funcionnan aki, bo mester comprende cu bo ta sirbi algo mas grandi cu bo ego y p'esey e ora eynan bo mester trata cune tambe di e manera profesional eynan. Pues e ta lamentabel pero ya atrobe cada hende un mundo. Kada hende ta mira kon nan ta asumí nan responsabilidat, pero un kos sí, mes no mester lubidá ku kada akshon di nos tin konsekuensia. I den e kaso aki mi ta haya lamentabel ya ku sigur pa e trabounan ku ta wòrdu hasi riba e parti di finansas públiko, krebilidat finansiero, e tipo di aktuashonnan aki ta trese konsekuensia ya ku invershonistanan ta kumsa puntra Organonan internacional manera un IMF ta cuminsa puntra, aki rato nos ta sinta cu CAF nan tambe ta bay tin pregunta y asina bo por sigui, rating companies nan ta bay tin pregunta, inversionistanan ta bay tin pregunta. Ke men pa bo djis corda cu bo accion tin reaccion, e tin consecuencia y den e funcionnan aki riba bo tin un responsabilidad grandi, p'esey ta exigi tambe di bo seriedad grandi pa e trabou. Pasobra gobernacion ta keda algo cu ta cu bo mester haci cu hopi seriedad. Esei ta berdad si. Principalmente ora bo lease caba anto bo tin busca un auto, ta seriedad cu kita no busca un auto hopi hopi caro. Bo tin bo ta ey tene aki Gachi a prepara su chubato preto caba, abo ki auto bo tin core? Papia cu mi, pasobra mi no sa ki auto bo tin core pasobra pronto lo bo tin cu entrega e auto di mas caro di henter e ministerio di e gobernacion di mep cu rais. Ke men esun di keinta blad cu co, unda? Ora bo tin Ora bo ke los un biento, bo tin ku pone bon pa e friu di di airco of kon, no, bo ta komprende ke mi ke men, pero tur esei ta pa pasado pronto, ke men, of solamente si boso gana elekshon, anto of boso forma gobierno nobo, pero Gachi a bisa ku ta landslide boso kere, anto Evelyn mes a bisa no, e ta welen pa traha ku avp, pero sin Mike. Sin Benny. Y sin Benny. No, pero Benny. No, en la bisa no te papi en no te en no ke traha ku AVP bou di e konstelashon aki. Bou di konstelashon aki. Ok, pero anyhow. E ora bo tin traha ora ku Raiz mes na saka asiento. Of ku Marisol ku bo kabi saka fi gobierno ultimo i. Aha, tambe. Ba saka Raiz afo, ba saka Marisol afo, ba saka Por afo. Ta kua di nan bo tin traha? Bo, bo mata tur tambe ke men. Red, ta kere te bene nada. Si si bosnan, si bosnan si Raiz no saka asiento, mi no sa kiko ta pasa, so mi ta mi ta rasti. I, i, Segun nan, nan ta bai krese. Nan ta bai krese, ok. Pero si boso no krese, bolko, ente ora ei, mi ta kere ku eh, despues di tres biaha ku bo bai ku viktoria, bo mata tres partido, bo ta keda ku e e trofeo. Abo bai principal shen biaha. Trofeo, keme ku e rotativo. Well, e ora, si bo gana tres biaha tra e otro, bo ta gana e trofeo rotativo. Bo ta keda kuné. Bo ta keda kuné, ke mester bo sa. Pero Esei ta aki rato nos a sigui comenta riba dje. Paso den studio nos tin no un loco, pero un hende cu tin papia riba e locura di Subway. Nos tin Robert Trump. Wak su shirt, wak su shirt, wak su shirt. Locura, Cabeza locura. bou, locura, cabeza bou. Ke men Subway ta den un siman di locura. Anto Robert Trump ta papia cu nos un rato pa e bisa bo cuanto sub, kico tin, cuanto costa y Pa unicamente cuanto? Papi cu nos. Yes. Danki, danki Speed. Sí, asina me locura, locura, siman di locura. Nos a habri siman di locura dame. Pero aki na e locura di Subway, nos tin awe te ultimo dia di e campaña di locura, cu pa unicamente 11.50 bo por kies cinco diferente subs. Un 6 inch sub, bo tin un seafood lobster, un Italian BMT, un tuna, un oven roasted chicken y un barbecue ribs, un 20 ounce fountain drink y bo ta haya un cookie pa unicamente 11.50. Mira mi ta bisa, e ta straño pa bisa, pero probecha. Probecha di momento aki, so pa unicamente 11.50, e ta echt un locura den e temponan aki pa bo pensa un par di ingrediente so ya mi ta kere pa pasa 11.50. 11.50 ta un ganga shownan bo ta haya y e ta cua di e sandwichnan ta den cua di e sopnan. Si, tin cinco sops, ta 6 inch, bo por haya un lobster, Italian BMT, un tuna, oven roasted chicken y un barbecue ribs. Manera mi bisa, esaki ta e momento ideal pa si bo ta acostumbra di semper di come bo sandwich di tuna, Purba algo otro. Purba un barbecue rib, purba un seafood lobster, purba un Italian BMT, y kor bo ta haya un 20 ounce fountain drink y un cookie acerca. Manera nos ta bisa tambe den joke, mira, esaki ta e momento pa trite bay site, e ex, e Tur? suegra, suegra, tur, tur hende. Este, placa ta yega. Placa ta yega. Cu djesun 50, bo por echt basha treat mas suave. Bo mester ta bay mas suave riba e cartera. Ke men. Ala tende? Ke men mi bisa, mi bisa probechá, pasa na nos shete lokalidatnan, mi no sa tambe tin drive thru na Subway Paradera i Subway Santa Cruz. Tin chèns si ta hopi drùk paden e drive thru lo ta bai ta será, pasobra e ora e servisio ta bai ta mas amplio paden, ta bai mas fásil, mi no sa Subway ta usa produktonan fresko i e ta tuma mas tempu pa prepará esaki, ke men pasa paden, pasobra via e drive thru ta tarda un tiki mas, ke men. Nos ta invitá boso pasa paden e mesun servisio, pidi bo sandwich di lokura, probechá awe te diesunor di anochi, Subway Boulevard ta keda abrí te dies or. Ègt probechá último dia di lokura, pasa chèk bo sub, manera mi ta bolbe mi ta ripití, un seafood lobster, un Italian BMT, un tuna, un oven roasted chicken i un barbecue ribs, un 20 ounce fountain drink i un cookie. Ègt un lokura. Esun ku bo a trese pa mi bia pasá ta den? No, esei no ta den, esei ta un di e series. Mi no sa bisa, por ta e next locura ta bira un locura di series, dus esei ta un ku e Cada pan cuanto ta bira. tempo bo ta prepara e locura? Cada cuanto eh, Esaki mi no sa reken e ta cada cuatro luna nos ta haciel, esaki ta ultimo locura di e aña aki. Y e otro campaña ta ta nos ta bin cu e italiano. Esei ta e style nobo di e menu di Subway, cu e menu ta bira manera mas facilita y e smaaknan ta traha N'e sabornan ideal. Mero a bisa, esun ku bo trese pa bo, bo por a bai dañ'é ku ketchup. Pasobra bo ta dañ'é. I esakinan si tambe di lokura, bo por trahe manera bo kier. Bo por yena ku lechuga, tomati, ku tur esei ku loke bo kier den. I e otronan ta e series ku bo por order pa number i bo por pidié manera e ta òf bo por kambi'el, pero e idea ta pa bo pidié manera e ta as is pa e sabornan ta mas ideal. I si bo nunka bo a kome Subway anto bo yega e dia ei, boso empleadonan mes ta bisa esaki ta un bon sous bo dal den e pan aki. Sí, sí, empleadonan semper ta updated i nan ta wak, nos ta bisa tambe e hendenan semper ta antisipá tambe e lokura of nan sa nan ta wak kiko bo kier, nan ta puntra ki sous ta pas mihó den den sierto pan. Esei ta semper asina ke men semper bo por build your own time. Mi ta bisa un biaha ta tin un hende, mi ta kere esei ta mas lokura, mi a yega topa un guy un biaha den breakfast, el a pidi un pan ku webo i ful un steak, traha di dos pan el a traha un pan. Ke men ke men esei ta dal i ta te te anochi. Es ku Dios ke. Sí, ta full, esei ta su bom ke ta dal. Loaded. Sí, loaded, loaded mes. Ke men esei ta ègt un lokura. Ok. Ke men tin hopi kombinashon. Un bes mas, mi ta bisa invitá tur hende pasa na un di nos shete Ultimo dia lokalidat. awe. Awe ta ultimo, ultimo dia. Awe ta bo ultimo dia pa probechá. Ke Shownan, 11 florin ku 50 sènt. Bo ta Asina haya mes. bo sòp, bo ta haya un 20 ons refresko, un cookie, e cookie bo por kies. Eh, Sí, cualquier sabor de Oatmeal cookie of, también. Oatmeal, macadamia chip, double chocolate, chocolate chip, oatmeal raisin. Bo por pidi cualquier de un de cookie nan tambe bo por kies e, e, e sabor de cookie. Bo ta kies bo sop y bo ta kies bo cookie erbij. Broertje Maduro, bo ta bai pasa check esun na Dakota, no? Ya pasa ma topé ta saboreá Subway ke men. Wak, awe tin un ganga kinan ke men. Bo ta kumpra e ora asta pa Lourdes, pa bo kasá. Si, Tambe bo tur. por hiba un Subway p'e Bo ta score na kas. punches. Score punches na kas awe den Paradijs, den Paradijswijk ei ku e e Subway su ganga kinan djesun florin ku 50 sèn. Bo ta bai pa e ultimo dia ku bo por saboreá bo sòp. E siman di lokura ta terminá awe i bo tin ku probechá Aruba. Hopi danki Robert. Danki tambe pa e spasio. Bai poko poko ruman. Thank you. Meskos. Éxito. Bon. Feliz dia. Esei ta Robert Trump di Subway anunsiando ku awe ta e ultimo dia di lokura di Subway i abo tin ku pasa awe ku mester bira hopi hopi druk pero e personal ta kla pa atendé ku bo semper Un smile ariba nan cara. Pasobra nan ke bo bo come bon y no come bon so, come saludabel tambe. Y Subway tine pa bo. Aruba nos ta bay continua cu mas informacion en e momentonan aki. Ta bay, ta bay no. Pas pa tras. Um, Kono sta ki oloshi, ruman? Tira un bista. Sí, pero bo tin ku pone ami sono, ruman. Ok, awo sí, no? Aruba The Real Deal, 28 di september na Palo Marga Candela Grandi Edition. Ya caba e auto di jet car ta poni den container. Ayera nan a pone den container, el a sali pa Aruba pasobra aki dos siman e lo bai ta na Aruba pa pone candela riba e pista di Palo Marga. Esey ta e The Real Deal. Cuminsa prepara, reserva e ticket pasobra mucha y hende grandi ta bai gosa na Palo Marga cu e ambiente cu ta bai tin. Tambe mi kier acorda bo riba Smart System Security cu tin e alarma y e camara di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. E patruya riba caya tambe lo atende cu bo. 588 4259 pa mas informacion pa e alarma y e camara pa bo cas y pa bo negoshi. Island Finance ke yuda bo. Anto con? E ke yuda bo cu un suma di 30 mil euro maximo pa bo haci bo soño bira realidad. Cosnan cu bo ke logra anto bo no tin cen. Anto nan ta yuda bo. Bo ta habri bo negoshi, bo ta haci esaki, bo ta inverti kinan, drecha bo apartament, drecha un kiko, drecha un cas. Awel, esey ta cu e suma te cu 30 mil euro Island Finance ta yuda bo. Bay na un dje cuatro branchnan. Oxi Plus, scucha mi, abo ta un hende cu kier, den e caso aki, biba bon, awel Oxi Plus ta e solucion. Cuatro capsul pa dia. E ta zorg pa bo diabetes, pa bo problema di sucu ta controla. E ta zorg pa bo colesterol, triglicerides ta bou control. E ta bon pa bo bista. Tur esaki solamente tumando cuater capsul pa dia di Oxi Plus. Busque na botica di preferencia of botica Paradera, botica Dakota, tur tin Oxi Plus. Busca di bo. Edumax Training, Opleiding en Coaching. Abo ta kla p'e master di FNB Cost Control? Awel, esaki ta e kurso ku tin tur lokual bo mester pa sa di Food and Beverage Cost Control Management, entre otro, Purchasing and Receiving, Inventario Management i Cycle, Sales Analysis, i tambe Events Control i Profit, hopi kos mas, Receipt Standardization, Financial Reporting, Auditing Locations, Restaurants Best Practice, Profit and Loss. Ke men, bo por join e kurso aki awe di F&B Supervisors, Café Operators, Food Truck Owners, Entrepreneurs, Bartenders, Waitress i tambe tur esnan ku ke kuminsá den e ramo di bendemento di kuminda, bebida, catering, esaki te. E fasilitadó lo trese un Den e caso aki un, un algo real y actual, un experiencia di e food and beverage operations. E ta bon pa bo. P'esei, tuma contacto cu nan. Tuma contacto cu nan awe, no perde tempo y yama Edumax Training and Consultancy na 699 0101 592 1619. Esaki ta loke abo tin mester. Y manera mi a bisa bo, 16 di september, Djaluna, 16 di sèptèmber, Rusty Rostelli den Kas di Kultura. Bin pa bo hari bai gol. Bin gosa! Bin hari! Bin mira e show di Rusty Rostelli den Kas di Kultura. Ticketnan ta bai ta na Setco Boulevard, Setco Esoville i na Kas di Kultura pa 75 florin, pero bale la pena. Wak pa bo tei. Tambe. Mi kier recorda bo ariba loke ta e peliculanan nobo cu tin na Gloria. Cu ora bay bishita Gloria, bin disfruta di cumindanan sabroso. Bo por bay tambe wak movies, come si bo kier na Olive Garden, PF Chang, Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Bo por haya tambe e Gloria Market, Stay and Play pa e muchanan y e movie ariba tambe bo ta haya e seccion cu bo por sinta come trankil, nan ta sirbi cuminda mientras bo ta sinta wak bo pelicula y hopi cos mas. Tur esey na unda mas? Na Gloria. Ban topa na Gloria, bou djun dak, tur cos tey, fo'i mainta trempan bo por sinta eynan hasta haci meetingnan y topa cu hende mientras cu tin tambe atardi, anochi peliculanan. Peliculanan nobo nobo. Aruba tin un rom nobo y esey ta Pepe Margo den Wilhelminastraat, un lugar monumental a wordo restaura y a bira un destileria di rom, caminda y liqueur. Bo por pasa nan bin cu un grupo y laga nan haci un recorido riba historia di e unico rom di Aruba. Traha y procesa na Aruba completamente. No cu nan ta importe anto nan ta yene den bote bisa di Aruba. Esaki ta procesa na Aruba nechi nechi. Y bo por haña un recorido tambe na Pepe Margo. Nan ta warda bo. Yega trankil, e ta net pariba di ex warda di polis, un lugar completamente restaura. Dòkter Patrick van der Linde ta un ciruhano plastico cu ta cla pa yuda bo. E ta un experto den cirugia corectivo avansa. Bo ke casi cambio den bo body, den bo curpa etc. Awel, mi kier a bisa bo cu bo por haci un consulta awe. Nan tin layaway tambe. Anto 699 0499 ta e number di telefon pa asina abo por den e caso aki um, Haci un consulta y bin seca Dòkter Patrick van der Linden. Abo por supercharge bo body, ok, cu bo mesun cold plunge. Abo ta un hende cu bo immune function ta bou, awel esaki t'e e Sub-Zero Cold Plunge Therapy. 150 florin. Nan ta deliver pa bo. Y si bo ke sa mas informacion, bo por yama 564 6956 of 593 0262. Ta e number di telefon. Y cu free delivery y e koki ta bon tambe pa asi bo ta hende cu ta sufri di dolor di musculo, tambe ta bon pa bo salud mental, tur esey Yama nan awe y e ta bay na un ganga 150 forin y e ta yuda bo masha hopi mes. Esey ta cold plunge. Um, meskos mi kier acorda bo tambe ariba loke ta e Kooiman. Bo tin mester material di construccion, Kooiman ta pa bo cu tur material di construccion. Nan ta habri 7 or di mainta te cu 7 or di anochi, 9 or riba djadomingo te cu 2 or. I nan tin nan personal atento kla pa yuda bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Awor ki nan tin e bòternan aki ku bo mes por usa i spuit i kaba ku tur insekto ku ta molèster na bo kas, karpata riba e kachónan, fruminga ku ta kaba ku bo matanan. Primito ta warda bo ku su kiosko na Dakota pariba di e ta keda pariba di Najikoff Subway na Dakota. E restaurantnan di Wine and Dine ta celebrando e Restaurant Week y abo tin cu probecha bin come na un dje restaurantnan, por ehempel Hadicurari of na Mumba. Ke pasa? Tambe bo ta haya Surfside Beach Bar, Café de Plaza. Mas pabou bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More, tur esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Anto nan ta warda bo. Nan ta warda bo pa asina abo por saboreá i disfrutá di prijsnan spesial ku Restaurant Week ku tin di Wine and Dine. Airtec ta keda na Curiestraat dos. Bo mester di airco, bo mester di freezer, bo mester di hopi kos mas ku nan tin pa bo, piesa, etcetera, bin serka nos. Nos a nos tin free delivery tambe. Nos tin airconan ku bo por sende nan fo'i ora bo ta saliendo fo'i trabou pa ora bo yega kas e kamer ta friu, e sala ta friu, etc. Prijs especial awor aki hasta di nuebe shino beinti nuebe florin. Daizuki, airconan bon. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec ta warda riba bo. Apex ta keda na Barcadera. Nos ta e agencia di e cement di mas fresco na Aruba. Nos tin santo, bloki, pavers, klinkers, tur esei nos tin pa bo y nos ta deliver pa bo tambe na momento ku bo paga y nos tin bah'é na bo kas kaminda ku bo bisa nos ku bo ke pa nos pone. Esei ta Apex, Barcadera. Post Aruba NV ta e luga e na bo servicio corporativo. Si abo ta buscando servicio di bode y curir pa bo compania, mi ta conseha bo e ora ei Yama Post Aruba NV pa nan duna bo e servicio corporativo aki. 592 0804. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di come dushi cushina bo dilanti di mesa in teppanyaki? Nan ta warda bo na Blossoms. Basi aña hiba un grupo bay come na e mesa aki. Hopi bon mes y sabroso. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente. Yama 165 mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Nan ta un ekipo full uniformá, ku nan vèn full gebrand pa dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon ta ei. Nan ta handle tur kos pa bo nèchi nèchi pa e proseso di drechamentu bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, Awel e ora ei yama A to Z. Nan ta e dòkternan di drecha dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta handle pa bo. E numero aki bo tin ku hink'é den bo telefon i tuma kontakto ku nan. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment. Tin ekiponan pisá pa rosa tereno i basha edifisio abou, òf tambe pa hiba un kònteiner di un lugá pa otro. Hasi uso di nan servisio. Dékadanan largu nan ta dunando servisio kaba na e komunidat. Office Systems Aruba, e supermerkado pa tur kos di ofisina i tur kos pa skol. Pasa saka nan na Frankrijkstraat. Kòrda tambe ku nan tin e sit on this, e stul di oficina cu ta cuida bo lomba. E ta traha special pa bo traha oranan largo y durante decadanan cu bo a traha, bo lomba ta worde cuida. Pasa cerca nan e personal amabel pa yuda bo na Frankrijkstraat na Office Systems. Nagico ta sigura bo vehiculo. Switch pa Nagico y haya descuento y bon deal ariba e no claim cu bo tin. Tambe nos tin seguro di entiero. Nos tin seguro pa bo propiedat. Tur esei ta parti di e servisio di Nagico. Nos ta warda riba bo. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Tapijt pa auto, wiper pa auto, pito pa auto, taira pa auto, tapa di wiel, bateria pa auto, verf pa auto, tur kos. Bou djun dak. CarQuest na Piedra Plat. Nos ta warda bo. Bin serka nos. Si bo tin un vehíkulo ku no por kore pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo tambe. Esei ta ku CarQuest. Fast Ticketing Branch. Bo ke bai biaha? Awor bo ta bai riba Eddie Smith Boulevard. Bo ta haya un ofisina kaminda nan ta atendé ku bo personalmente pa bo haya bo ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo kier. Bai serka nan. Nan ta warda ariba bo aya na Fast Ticketing Branch. E ta keda entre Digicel y Wendy's Boulevard. Ecogas ta bende bo e boter di gas. Esei ta Ecogas. E boter di gas nan ta bende bo. Pasa bishita nan, drive thru, paga na bentana. Nos mes ta saka e boter bashí y pone e boter yen pa bo. Na Tanki Flebros situá y tambe patras di ex planta di refresco na Bernardstraat ei, patras dje, nos tin nos lugar tambe cu nos por bende bo boter di gas na San Nicolas. Y Campeon cu tin e pisca fresco pa bo. Pisca fresco fresco pa abo saborea. Esey ta na Campeon Self Service pasa busca di bo awe. Y bay busca bo teka di Pachi Damon. Busca bo teka di Pachi Damon. Pasobra E comedia ta on 27 y 28 di september. Teka ta bai na mani pan cayente. Compré e ta e 31 color di papureshi. Cu Pachi Damon ta bai rebenta Cas di Cultura. Dia 27 y 28 di september. Hasi lihe busca bo ticket. Si no, ayo bo ta keda afo. Teki pa bo. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda foe viaje atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Essoville pa unicamente 35 florin pa bo no keda foe biaha atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha e kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. No ta trinta dia, no ta sesenta dia, sino ta ninety days! Same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown! Apenas dos or mas 16 minuut hora exacto que nan den studio pa treciendo pa bo eh, di edicion di enfoque pa 10 di september di aña jamas di aña 2024. Awe ta E apertura di aña parlamentario nobo, aña parlamentario binti binti kuater, binti binti sinku, de facto nos sa si ku ta bai ta un aña parlamentario kòrtiku pasobra tin elekshon seis di desèmber i despues di algun siman e parlamento nobo lo mester bolbe habri i den e kaso aki awor bo ta bai haña e aña parlamentario ta bolbe di ta kuminsá di nobo asina e sistema ta funshoná pero awe na okashon di apertura i for Tabatei un persona ku nos tin hopi tempu sin mira, un par di aña ta ketu. Ata nos amigo para einan tambe. Pero el a resusitá awe, Rocky Kelly, i e ta tin su opinion i e ker a ekspresá su opinion p'e sali riba bintikuater ora pasobra e sa, e sa ku ora e sali riba bintikuater ora e ora e pueblo ta mir'é. Rocky konta mi, kiko bo tin na kachete ruman? Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia señor Kelly. Kiko ta e motibo di señor Kelly su presencia awe? Tur aña señor Kelly ta Tur aña. Kon bo ta opiná e situashon polítiko di nos isla e aña aki? Pasobra ta tòg wèl uno bijzonder. Wèl, ami ta haya ku mane pa mi e gobièrnu bai kas ta terecht pasobra ku ya e ta wankel kaba, unda ku mi un pais por tin un gobièrnu ku ta wankel. Ya, bo ta satisfecho si kon e gobernashon a bai ultimo tres i piko aña? Si, si, si. Esei si. Esei si. Ami ta PPA mi ta. Mi sa kore ku mi bandera ainda oranje, pero mi ta mi ta basta konforme si kon e gobièrnu kisi a a kon el a atendé ku e krisis. I pasei nos no mira señor Kelly ta protestá e tempunan aki pasobra bo ta tòg el satisfecho. No tibi salú di baña maña akinan. Pero tur aña mi ta bin wak parada militar, dor mi ta un ex militar. No? Ki konseho bo lo tin na e elektorado pasobra seis desèmber nos tin un elekshon? Pa elektorado mi mi ke bisa nan ku wak e programanan di gobernashon, e loke e partidonan ta ofresé i wak loke ta bo ta bo ta alkansá, loke ta alkansabel o no. No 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 bai trae storianan kuenti ku mi mi ta redoblá penshon ke koi lokonan ei paso e partido ku ta bisa ke ta bai redoblá e penshon nunka su bida e no a redoblá e penshon ta ta e partido ola redoblá penshon si boso bai bibliotek boso wak den historia ku ta e minister Lily Baker a redoblá penshon no e esun ku ta kargando e korona awoki kuenti e ta bai redoblá penshon trobe i e penshon bo no ta redobl'é zomaar. No gaña pueblo, pasobra Señor lo bo mand'é pa 65. E mesun hendenan ku kier redoblá penshon, a mand'é pa edat pa 65. Awor aki tambe lokual ta e mayoria absoluto ta kombini nos isla òf kisas algo manera un koalishon? No, ta mayoria absoluto niun partido no ta bai logr'é mas. Pa pa binti aña binidero niun partido no ta logr'é. Pasobra tin mucho partido chikito y di dos y tur ta primiti hopi cos y bo ta haya cu e votadonan ta ta splinter. Señor Kelly, kiko bo ta mira e ora ey cu lo ta e siguiente coalicion, Harry? E siguiente coalicion mi ta desea pakiko avp cu mep no ta sinta. Di dos e. Mi ta desea dos partido so, no tres. Di tres, ami ta bisa ban pa e independencia bon planifica cu un spaarfonds aangekoppeld. Ban stop yora na cu Hulanda ta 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 stroba nos den hopi cos. Ban ban stop, nos tin mucho beneficio di Hulanda toch. Asina ta ban plania un independencia bon planifica pa 50 aña mes, 50 aña ta pasa just like that, ni na bida nos no ta bay ta e ora ey. Pero con tal nos sin keda den pipeline. Ban stop di yora e pa pa Kòrsou ku Sint Maarten tambe. Ban stop di yora ku nos ta nos ta den Hulanda, ku Hulanda mester pidi pordon pa sklabitut òf pa kolonialismo. No, ban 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 tur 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 páharo ta laga nan neishi pa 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 bai riba nan mes. Wèl, ta yega tempu pa Aruba tambe hasié i no bin bisa mi ku nos no tin ehérsito pasobra ni Costa Rica ku ta un pais Mas grandi ku Hulanda den kilometer kuadrá, no tin ehérsito, e tin un verswaarde politiekorps, manera un swat asina. Pero no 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 laga e kosnan kore nos paso tin Naciones Unidas. I pa nos krea un mancomunidad, Hulanda krea un gemeenebest, anto si Hulanda no ke krea e gemeenebest, nos ta pidi Groot Britania si nos por fits mee den su den su gemeenebest. Tur e kona ei por. No ta no ta Gran Bretania so tin tin gemene best. Como ne? Esaki pues palabra di señor Rocky Kelly, un activista politico y fiel sostenedor di Partido Patriótico Arubano, PPA. Hoy bon. Hoy bon, Rocky. Independencia, Rocky. Rocky, te independencia, pero por bisa que 50 años de oro, bomero te. Bomero te, oro, la gota mejor que la curva. A nos, con los yunos, con los nietos, no, porque van a mejor que la No, curva. a tampoco te ahí. A mí tampoco te A mí tampoco, pero... Pero Rocky ke independencia, gemene best. Bai e palabra bai lesa den buki un biaha, pero bo sa kiko men mes, ke men. Di ke papia independencia biega me, abo tambe lo bai kaba. Bo tambe lo bai. Bai sosega bo kurpa mi ruman, bai keda kore tre kota, hòmber ke kima outo pa mep bo ta i awor ki. I amo mira bo ta kore ku bandera di mep den parada, abo ta bisa bo ta PPA. Bo sa bo ta bisa bo ta PPA, pero ki ora bo haña chèns bo ta ke bandera di mep den bo man. Bo ta mas mep ku betico. I segun bo e gobièrnu ke traha hopi bon. Tur e medidanan ku nan a Si bo ta pone. PPA, pero e gobièrnu ke traha hopi bon. Claro, abo ta, abo ta bon, no? Sei que me entere pueblo ta bon. Pero se ta Rocky Kelly cu su comentario ta un activista politico. De parte final di nos informenan ayer anochi ta tin dos actividad politico. Un na cas di partido avp y un na sede di mep na Papilon pasobra campaña a arranca sali. Benny Sevinger lo no ta riba e lista, Pero manera cu Mike me a coy nos di sorpresa merdia, el a anuncia Stephanie riba lista. Nan dia a yega n'e momento ku Dios a bisa, Laga mi yunan bai. Wèl, Aruba, awe ta e dia ku Dios a bisa hendenan ki ta basta. Piki bo koroto i move pasobra avp ta na kaminda. Ta bisa nos mester di un dia. I tin hende ku bèrdat ta un dia nan por duna. Pero nos tin mester di kasi nobenta dia. E ta sigu mi tres dia ménos ku nobenta dia ku nos mester bai kana tur dia. Pero nos tin ku mas wak mas hende sali. Nos mester mas hende kana ku nos. Nos mester mas hende ku ta bisa avp ta nos futuro i nos ta pone tur ku nos tin den dje pa viktoria sali! No tin nada otro ku bo por tene na dje ku ta e fe, e speransa i e amor, rumannan. I si e ta traha pa un famia, e ta traha pa un bario. Si e ta traha pa un bario, e ta traha pa un pais, i e ta traha pa un pueblo. Ban sali djaki ku fe, speransa i amor, nos ta bai hasi e diferensia, rumannan. Ban traha p'e, e nos ruman. Ban clama e victoria e partido aki i e partido di mas grandi aki na Aruba. Saki ta bo partido. Viva avp! Zij ta den Duro, duro, duro. duro. Pero te ki, AVP, un ta boso so ta tin hasi desordo ayer anochi, entende? Pues Evelyn tambe, eh, el a lanta mardugá si pa bere chaka, el a tiña kabei eh, e dia ei, y um, el a bai gobierno ku su kabei tiña, y el a prepar'é awe minta den pan, y el a tira su discurso, prome ku Corriente bai na su sede, pasobra Corriente bai nan tambe, no? Pa bo sa. No sa kere ken bai, pero nan a bisa, no, el a bai. Bai nan tambe. El a bai, e microfoon paga. Pero avp, mep tambe ta den campaña. Ate ki bosnan Aruba, dos partido mas grandi di ultimo eleccionnan. Mi ta optimista ku e pueblo di Aruba ta mira e gestionnan ku nos a hasi den gobernashon. Mi ta optimista ku e pueblo por realisá ku e gestionnan aki, señora dilanti tin un lugá akinan, ku e gestionnan aki por konvensé esnan ainda den duda ku un gobièrnu di Partido Movimiento Electoral di Pueblo ta lokual ku e pais akinanan tin mester. I p'esei mi ta bisa mi ta para akinanan ku sentimientonan miksto. I awor kampaña a kuminsá. Mi ke men nos a kuminsá prepará kaba, pero nos no a dal un start di kampaña. Awor un no tin un no no tin duda, kampaña a kuminsá i p'esei awe nos a invitá boso aki pa nos por duna informashon i pa nos por kuminsá prepará. E campaña aki. Ok, awor mi ta pidi un aplauso pa nos colega Edgar Vrolijk cu a caba di yega. Welcome Edgar y Sharissa. Contento di wak bosonan kinan. E campaña a cuminsa. E tempo ta cortico. Awo pa seis di december ta un tempo relativamente cortico. Pues nos mester di cada un di bosonan. Cada un di bosonan. E tempo ta cortico cu nos no por yega tur caminda. Si nos tabata tin te juni nos por a yega hopi mas leu. Esei ta pone ku mi ke pidi kada un di boso kinana, yuda nos pa nos por haya mas hopi voto posibel di bo famianan, di bo amigonan, di bo koleganan. Ahora si konta voto un pa un. Kada hende bin ku voto. Esei ta lokual ku dos partido di mas grandi Paso ta tempo ya pidiendo. na esei ke men ku. Nan no a logra yega na bo kas i awor ke tampoko e lo no yega, pero ta pidi esun ku na yega einan pa por fabor bidi sabor bo yu, bo nieto, kiko, pa vota pa nos. Paso ku bo mi famia ta avansá. E lema di Evelyn Wever Croes, Mi famia a avansá. Henter mi famia a avansá. Ke men pa bo tin un bista ku Evelyn Wever Croes. Asina ku a ta bai Roman. Pero anyhow, laga e bai kore su kampaña, e ta tin shete mil i piko voto. Laga nos wak kuantu voto lo e haya e biaha aki. A bira dos or mas 28 minuto y entre nos yega na e parti final di nos informenan pa awe cu ta djamars, awe nos ta dies di september di aña binti 24. Nos invita bo pa maña merdia bo ta ey claba atrobe na e mesun ora y na e mesun emisora pa un siguiente edicion di Enfoke. Pa loke ta noticia keda bo pendiente riba 24 ora pasobra cualkier rato cu tin un noticia Nos lo ta ei bibo pasobra nos ta promé den notisia. Te mañan si Dios ke.